Temaşekar ezîz, way birê qedirgirûn ercîyayê, şûn şima xeyr ib. Yona bername ma hê huzur şima d. En bername ma di zî vercû Mala Tayîb Yöndeş sêdê ma Meal Quron Kerîm Zazakî îtya di ma r onen. Dima zî sêdê ma, ma dawet kê Mala Tayîb, Mala Burhanettin Dağ ustad ma, û yona ustad ma zî Cumali Kahraman, wiz pîya zî yên. Ma tay mesele estî, derheq edaletî di ma qal kên, bad meal Quron Kerîm. Derheqî edebîyat, zûn edebîyat Zazakî di cînas, kelîmeyê ke diletîyê, mûnen yo bîno, mana di mûnen yo bîno, mana di yona qeyde lafz id secîyê. Cînas id. Sobna îna sual şima bî ma cewab doyn ci, pers şima bî ma persû şima cewab doyn ci. Û îna yo qunaxêko, sey qunax Zazû ma verî, ma anka de bînatê xwu di yo qunax kên înşallah. Mala Tayîb ho îtya, mi dawet ke. Seyda, ti xeyr ome. Xeyr mende, fena razî, teşekur kena. Şima zî xeyr ome, sarî şima ser. Elhamdülillah, şükür. Ma hê vîyarnên ra. Allah razî b. Şima zî hol înşallah. Teşekkür ken, Allah razî b. Qala en weş qalê Qur'on ya, ê Qur'on onya, ma vên xwu birnên, gueşdarî kên. Kerem bikir Seyda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Pê nomê Allahêko Rehman û Rehîm dest bi wendiş kena. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hemd, wesif qê Allahê, qê Homeyêko Rebbî alemon o. Errehmanirrehîm. Ku Rehman û Rehîm o. Maliki yewmiddîn. O Homayo ko wayêr ruej hesabdayîş o. Xelat û ceza wo. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'în. Homawo, ma têna tu rî îbadet kenî û ma têna tu ra yardim wazenî. Ihdinas-sıratal mustaqîm. Homawo, ti cehdo raşt û durust nîşon ma de, ma tera raker. Sıratallezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddallîn. Amîn. Cehdê ay keson ku tu nîmet dê ci. Nîko cehdê ay keson ku xezeb yin bîyo. Û nî zî cehdê ay keson ku cehdo heq ra vejayê, şaş bîyayê. Sure Fatîha ma îtya d qeydna, hot ayetîn ma wênd û mealî yin ma çarnê bi zon xwu Zazakî. Eka ez ma Sure Beqere ra ponc ayeto wunên û mealî yin. Seyda, ez îtya Bînate kuyî. Belê. Ez bînate kuyî. Wazenî ma enê Bakara yona ruej bûne, ti ma rê biney îzahatî Fatiha, Sûrê Fatiha ser, çi sebeb ra ma her wext, her wesîlet ma Fatiha onên, her namazî de, qiyame de, her rekat qiyame de ma Fatiha onên. Û duayê ma zî ya, ma tim Fatiha onên, qey duayê ma onên. Û vernîyê Qur'on de ayet û çi sureya verîn a, ez qeyil a ti binê Sûrê Fatiha ser enqede binê îzahatî biray. Belê. Belê. Ben hol, ben hol. Çunkî her momîn bisilmone Fatiha gere maneyî bizon. O semêd ko ana ko ruej ponc wext nimaj mad Fatiha yena wendiş. Hema her rek'ati di yena wendiş. Sure Fatiha yo heta, yanî pîl surun Qur'on ya. Omo vatiş, rîwayet kerdiş, vun mane Qur'anî Kerîm pêrî ha Yasîn id omya pîser, Sure Yasîn id. Sure Yasîn iz mane ya pêr id Sure Fatiha. Sure Fatiha iz pêrî mane ya Bismillahirrahmanirrahîm id omya pîser. Sure Fatiha Allahu Teala û mi kerd hîrê hêta teqsîm kerda. Yo qisim yî qê min o. Yo qisim iz qê min o, bîyonatê xo, ebdun xu di mi bar kerda. Yo qisim iz qê ebdun têna wo. Sare Bismillahî, sare Sure Fatiha di Bismillahî. Mane her çî gere pê nome Allay. Ana ra yo omo vatiş Bismillah zî yo ayetêkê Fatiha wa. Guerê mezheb ma Şafiîon, Fatiha bî Bismillah bêr wendiş se nimaj şoy nîben. Hela ma bon manê Fatiha çita wa? Çira Sure Fatiha hendêk muhîm a ku her nimajê di wendiş ya ma ser bî farz? La salate limen leyse lehu Fatihatul Kitab. Qede yo hadîsêk en veya benzerî. En hadîs maneyê çina ya, ti hîna vaj ma? Yanî nimajî ku bî Fatiha, o nimaj, nimaj nîyo, qabul nîben. Nimajî ku tede Fatiha çinî bi se, o nimaj meqbul nîyo. Nimaj bî Fatiha, Fatihê kitab nîben. Her rik'at id gereka Fatiha bêr wendiş. Sure Fatiha. Ma eka bon mane ya ra û çira Fatiha ma rê muhîm a û mane Fatiha wext ma bizon se, ena mane yena fom kerdiş. Ayet ewil, Bismillahirrahmanirrahîm. Allahu Teala ma don misnayîş. Ey gelê qulon mi, her çî pê nomê mi bikerê. Her çî pê mi bikerê. Wendiş ben, werdiş ben, şayîş ben, vuriştiş ben, runiştiş ben, her çî von pê nomê mi ra. Mane Bismillah. Belê, belê, belê. Hanî ma vun Bismillah vernî bê est, bê. Belê. Herfî cer. Herfî cer. Ma Zazakî de bê est, sê herfî cer yo bê est. Heta tay mewludo de mi eşnawit vun, ez bi Bismillahî îbtîda kena. Uca de o bê o, bê ma o, Erebkî eynî bê o. Texmîn ti. Eynî mane yanî. Ez pê, ez pê Bismillah. Bi îsmîllah, yanî bê ma vûn pê. Heta kurmunc. O wext ben di derim, di derim vûn, owiz biw, owiz biw, bi bîsmîllah. Bi nomê Allah vajîna weş nîn. Yanî o bîsmîllah o nomê gen yanî. Nomê ya, komple cumle gen yanî. O nome o. Fakat pê nomê ya. Nomê zî maneyê esta. He. Yanî pê bîsmîllah, çiqî de Erebî zî vûn besmele. Ma îzah bik, ma vûn, Erebkî zî ma Zazakî ki, bîsmîllah, yanî pê bîsmîllah, pê bîsmîllah, he, pê bîsmîllah, yanî pê bîsmîllah, he, pê Allah, pê nomê Allah. Pê nomê Allah. Pê zat Allahu Teala. Feqet uca de çi, yanî uca nomê ena kelîma bîsmîllah, ey ra vat, ez bi bîsmîllahî. Yanî pê en cumle, pê en cumle dest kene pê, o qede. Belê. Pê en cumle bîsmîllahîrrah, pê en ayet. Belê. Mesela Ereb, Bismillahirrahmanirrahim, nomê no pa besmele. Elhamdülillah Rabbil, vûn hemdele. Kilmakî, kilm. Belê. O ez dest kena pê bîsmîllah. Pê bîsmîllah, pê ana Bismillahirrahmanirrahim. Yanî pê wendiş bîsmîllah. He, pê kelîme bîsmîllah. Bismillahirrahmanirrahim, ez dest kena pê. Misade ez îtya de, temaşekar ma hê sêr ma kên, mesajû nusenî. Ez yin ra, ma usul ma est, ma vûn şima xeyr ûme, Kadrî Sadiş, Mala Kadrî, Sarî şima ser. Şima sena cêron. Ma vat şûn şima xeyr bo, Huma saet weş bid vat. Şaîr ma Yusuf Arê, şaîr ma Îsmaîl Apuxan, Alî Meymandar Almanya de dernegê Zazo reîsî yo, serdar dernegê Almanya o, Alî Meymandar, genc û delal o. Macîr Cîron, hîn Medyatik Medya, Temel, Macîr hem şaîr hem sunucu, teşekkür ken. Batu, merhaba şima. Temel Karadeniz, amîn kelimesinin kökeni nereden geliyor? Hoca efendi vat, amîn kelimesinin, en sual xo vîra mek bu kelimenin, amîn kelimesinin anlamını biraz sonra hocam değinecek inşallah. Mehmedi Kolak, bi ile anlamına, evet, bi ile Zazaki'de de bazı lehçelerde, mesela bizim bu en lehçe ma, het Çolîgid ma, ma vûn pê, mi pê, ma vûn pê. O yo qisim en het çî de, en het Diyarbekir yo qisim vûn, herne pê de vûn mi bi, bi, o herne pê de bi şuxulnên. Ma dî zî en het Zikte dî zî herne bi, pê de bi şuxulnên. Cumalî, belê. Cumalî Karaman. Hocam, Kurmancî dî zî vûn bi, zade vûn. Bi navê xo da. Ya Erebû ma ra girota ena bi herfî cer, ke xo rê kerda herfî cer, ya zî ma yin ra girot. Yanî muşterek iz ma eşkên vaj. Belê, Mala Burhanettin iz ome, Seyda ti xeyr ome, sarî çimû ser ome. Mala Burhanettin ti xeyr ome, sarî çimû ser ome. Sarî çimû ser ome. Selamun aleykum. Selamun aleykum. Ve aleykum selam. Ehlen ve sehlen. Hocam, program Facebook çin o, xeber şima wa bib. Facebook çin o? Niye est, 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 est. Est, est, est. Est, est. Niye est? Nomê mi de est. Nomê mi de est, hatta ez bûn ez eşken kopya bik. Ez kota nomê tu mi peyda nîkerd. Aha, ez a îte ra kopya ken, ez a îte ra kopya ken, tu erşawen. Aha, mi erşawit. Belê. Ma hê qal kên Seyda, ya, Cumalî Xoca zî ke mi va ez Cumalî Xoca ra pers cîr link nome, wîz ome, şima xeyr silomet ome, sarî çimû ser ome. Ehlen ve sehlen. Ahmet Çiçek, Ahmet Çiçek, sarî çimû ser. Ahmet Çiçek iz ome. Dayê en hefto verîn wefat ke, daykê yê. Huma rehmê xo pêk, ez îna şiya, binêk ez şiya ci persa, feqet ma zaf îna nişî, ma nişkê zaf şi, qusur noyn ci. Yo şiîr iz mi en yerêk mi dî, derheq day xo nuşt, ez îna binêk ûnîya ci, ez zaf rind nonîya ci. Ez en şiîrî ki heval nusên Facebook id, ez vernî ra heta peynî tek tek kelîma ûnen û ez ûnîyen eg kelîma ki tira mi fom nikerda, ez hîna cîr mesaj erşawen, ez vûn ena kelîma mi maneyî fom nikerda. Heta ez heta peynî tek tek kelîma non, ez nivon mi wenda. Belê, sêdê mi, ma ena Fatîha heta peynî ma anqede, en mînval ma şim, ez çî tu nibirnen, qalê tu nibirnen, ma îna şim. Belê. Belê. Ma Bismillahirrahmanirrahîm, ma va bi zazakê ma pêwa, ez bi nomê Homê. Allah nomê Allah o. Yanî Esmaul Husna nomê Homê Allah zaf î. Ama Allah nomêko cê ayrı. En Allah sadece Allah, nomê Allah tena wo. Pêrun mane ay nomon pêrun en mane omo pîser, ome pîser. Allah bî Allah ra ber başka nomê yonê mexluq Allah nîyomo deyiş. Ferq nomê Allah ay ra, wext dor dor meal kena, ez herinde Allah Homay nîvona, her ne qeder ma von Homa. Çünkü Allah maneyî daha na xususîya, başka kelîma bîn, vatê bîn, ena mana, her de ena mana nîyê. O Allah nomêko qê zatul vacibul wucud, o zatiko beyişî wacib. Ku Allah, bi nomê Allah ez dest bi wendiş kena. Tab îte wendiş est. O munasebet ra, yanî dest pê wendiş kena. Ma o munasib. A fîela munasiba ki ma îte car û mecrur, ma veya ebtedîu ma dest kên pê. Bi nomê Allah ko, o Allah ko Rehman. Meal di ma va Allah ko Rehman û Rehîm. Rehman û Rehîm iqdi di heb wesf Allahu Teala, nomê Allah. Manê Rehman û Rehîm wir pê yubîna nist. Feqet wext ma dîqet biker, û lafz Rehman ziyadê Rehîm ê, û qaîde Erebî de von kisretul elfazî û tedullu ala kisretil meanî. Lafz çiqa ziyad bise, mane dahana, mana kelîme daha bena ziyad. Aye ra mane Er-Rehman, o Allah ku Rehman, yanî el mun'imî bil en'amil celiyeti vel xefiye. Yo mane aye wa. Ay nimetî ku eşkeray ma vînên, ay ku ma ra xeyb ma nîvînên, Allah o Allah ku ay nimet êsayo nêsayo pîya do. Rehîm, ay nimet, ay holî ku Allahu Teala o dahana xefî Allah têna don. Veya yo mana Er-Rehman, o Allah ku Er-Rehman, a dinya rehmeyî dahana her kesî esta. Rehmeyî bi had û hîsab her kesî esta. Her çî esta. Yanî hem bawermendon ir, hem ay ku bawermend nî, kafirî, muşrikî. Çunkî Allahu Teala ana dinya diz rizq her kes don, heyat don her kes, keyf, zoq don her kes. Eger mumin î, eger kafir. Er-Rehîm, a rehmeyî ku tena muminon ir esta, bawermendon esta, çad roj axiret id. Îtya mane pêrin Qur'an id, Qur'anî Kerîm id, vun Yasîn de ome pîserkerdiş. Mane Yasîn iz ma va sure Fatiha. Mane sure Fatiha iz Bismillahirrahmanirrahîm. Omya, ome pîserkerdiş. Mane Bismillah iz vun ho Allah do, Allah diz ho bado. In qede omo vatiş. Wext va Bismillah her çî, her ucad mesele ucad qedîyena. Yanî her çî vay biyayîş ma, heyat ma, her çî ma gerek qe Allah. Semed ana yo, her îş û kar xo, her çi ben wa gereke ma Allah ra, pê noma Allah biker, ma yî ra yardim biwaz. Semed ana yo, omo vatiş, kullu emrin zîbalin lem yubde fî bi bismillahi fehuve ebter. Her îşî ko çiqa qîmetlî ben, değerî bise, wext sara îş nome Allah çinî, pê nome Allah nêrkerdiş, o îsim ben bereketsiz. Ben bixêr, bibereket. Belê. Seyda, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Ma uca vindir. Müsaade kên, ma uca vindir. Belê. Înşallah programu, en program ma di wext ma zaf nimunen, sobna mewzî est. Ma programud ma enî ser vinden, Fatiha ser heta peynî ma înşallah şin. Înşallah, înşallah. Mi cumarê xoca mi turan, evon de mi xo vîra ke mi tura niva ti xeyr ome, sarî çimu ser ome. Şima vat, vat. Yo pers mi est, yo pers mi est. Ena kelimeyên ki Mala Tayîb yo kelime şuxulnê mi zaf weş min a ome. Êsaye, nêsaye, yanî xeyb û şehadet ma nişkenê qe Zazakî. Yanî, mesela, alimul xeybi ve şehade. Belê. Yanî, êsaye, nêsaye. Homa o, yanî, zonayê êsaye û nêsaye, alim êsaye û nêsaye. Belê. Weş îz, yanî, mesela, lafiz îz weş yonce. Şima enêr bun se? Veng de. Hocam, o şima de persen. Mamoste şima de persen. Mîkrofon. Ne, ne, ada şima wirdîn raz persen, wirdîn raz. Ki mîkrofon de, veng tira nîn, Cumalî Xoca. O mîkrofon xo, o kulaklık weş. Mîkrofon, mîkrofon belkî o qefelneya. Nê, mîkrofonî ho akerde, feqet o, kulaklık tira vec. Cad kulaklık tira vec. Kulaklık tira vec. Tira vec. O telefon xo hîna newe ra ak, çî bik, hama hîna pêse. Belê, seyda persê, êsaye nêsaye, xeyb û şehadet, mezg mi di helya. Mala Tayîb ti vûn se? Zaten tu va, mezg mi di hel ti vûn, ti nivûn. Mi vat, La, teyîd nîkene, mi nîvate. Weş vînen yanî. Kelîme zaf, qalibêko rind yanî. Cumalî Xoca, Cumalî Xoca, ti program ra vecî. Cumalî Xoca, ti program ra vecî na dek. Program ra vecî na dek. Belê. Sadece, nîyon bo Qadrî, Mala Qadrî vato, nîyon eşkera, nîyon eşkera. Daha bi weş nîbî. Mîyon eşkera, mîyon ama xeyb, xeyb Erebî mîyon nîyo. Mîyon Erebî de xefî yo. Eşkera elenî yo. Erebî yo. Elenî. Elenî eşkera vun. Elenî eşkera. Xefî mîyon. Ama êsaye nêsaye. Şahid. Ki şahid, alemul xeybi ve şehade. Şehade o çuk êsin. O xeyb o çuk nêsin. Veng Cumalî Hoca ma tespît, veng tu yen nînî? Mala Cumalî? Nê. Veng tu nîn. Veng tu nîn. Bîya en kulaklık, bîya kulaklık. Mik. Bon mi ra. O mik, mik yê, o mîyon eşkera nêne, mîyon eşkera ew xefî ve elenî. Yanî ew êsaye, nêsaye, en rind ew o. Êsaye, nêsaye. Şuhud, We xayib. Tamam. Hocam, uca mik yi belki ho giradaya, yani rê rê o kadar virazyon. Mala Abdullah şi. Mala Abdullah, herhalde internetî zayıf a. Înternetî zayıf a, ayra bivîn. En hefte, mi waştên ez tu xeber bid, yani êr ez a telefon kena, siba ez a telefon kena, bine en hefte mar îna, bi meşxele wa vîyert, o heftek şima dersê çî ra behs kerdib. Bine mesele exlaqî ra behs kerd, Hucurat, Sure Hucurat. Mi va vajî, ena Sure Hucurat ra dest pê bikir, ez a êr telefon ken, siba telefon ken. O, mi xwu vîra kerd. Ben, ma Fatiha wen, ma işken miyona aya spiker, uco pê. Tabi hin yani mund yani hin Fatiha dest pê kerd. Fatiha ma, bad Fatiha inşallah. Nasip bibse. İnşallah, nasip bibse. O, hocam, tu ome nefer Mala Abdullah ma kevin. Şey, Cumali Hoca, veng yen? Ez ona, miz internetê mi, binê kêmiyatî virazîyê, ez kota. Cumali Hoca veng tu yenin ki? De, veng ma bun. He? Niye? Veng. Telefon xo bikefe, tam bikefe, hîna ak, hîna de. Telefon xo bikefe. Reset bik telefon xo. Belê. Belê. Zaza Hikmet, Zaza Hikmet Oytya, aleyküm selam, ti xeyr ome. Aydın Kawar Kurt, xeyr selamet omo. Süleyman Ertuğrul, Keke Süleyman, bom, Keke Süleyman ma dawet ik wa biyer program ik inşallah. O Temel Karadeniz yo, sualî, yona sualî est. Bunun kandil gecelerinin İslam'da yeri var mıdır? Kutlu doğum haftasını kutlamak haram değil midir? Mevlüt uydurma bir şiir olmasına rağmen Anadolu'da neden bu kadar dini bir ritüel yerine kondu? En sualî est. Vay vay. Hocam, vay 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 vay. Not bik, cewab don inşallah. Belê. Ay kum o, ay çiqî de viraşt ya her yokta. İfade kaba. Bilmem. En temel, her çi temel ra gen persen. Vallahi en temel, en çito. Belê. Ay Karadeniz viyert yani ha. Mala Burhanettin, ma hin gueştarîyê tu kê binê. O. Wela ez wazen, ina bine yo çend heb, Latîfe Guliston ra ma başle kir, dest pê kir, uca ra pê ma yên behs cînas. Belê. O, cînas Zazakî, cînas çin o. Ama ey niyet o cîyerê binena ber, xwu ber, xwu berzike ma tu rind bî. Belê. Ama Abdullah hocam, yo nomêko weş va, va cinas, va dilêt, dilêt. Çi nomêko zaf weş na pa. Ez ay çî ra wisa, yo merdim o roj va eka nomeyê mi vîr, yo het, Xeylûn ra yo merdim va kot mi sare dilet. Zaf weş yani. Ma va tabiî olarak omo. En mîyerik Temel Kara, şey, Temel, sual kerd la. Belê. Yo ayet, ez wazen bi yo ayete hêverî ra yo cewab kilm bi ci. O ayeto da pers, çünkü pers di qede. Di qede pers est. Yo pers îstîlamî, yo pers teennutî. Îstîlamî ti wazen raşt, îstîfhamî, îstîlamî, ti wazen bimis. Ti wazen bimis. Ama teennutî, ti wazen îzac, yani ê bînûn eciz bikir. Hedef gaye musayîş nîyo. Hedef gaye, yani ez pers. En pers, yani en kitab ma de her çî est, en kitab Allah her çî est. Ya eyyühellezîne amenu la tes'elu an eşyain in tubde lekum tesukum. Ve in tes'elu, Yanî, omên peyxamber ra dene re re çî persên, ama sirf wa pers diye. Ha, sirf wa pers ib, her yo çî persên, enkî en mêrik o qede o îfade girûn uca nuşt, tu zûna ci, heram, meram filan, kek min o. Peyxamber aleyhissalatu vesselam heyat xwu d milet omên. Uyduruk şiir var. Uyduruk şiir. Hocam, bak, bak, uyduruk şiir. Ezen ki yan. Peyxamberî şiir wendên, milet min peyxamberî şiir wendên ve Îslamî şiir wendên, medh kerdên, peyxamberî hediye dên ci. Hediye dên ci. Ve qesîdeyê Burdiye meşhur a. Yanî mêrik ome yo qesîda weş va, peyxamber aya ebê xwu girot dê ci ve o celeset non iz wêrden sohbet ib, warişt wi mêrik yo qesîda wend ve peyxamber aleyhissalatu vesselam in hediye aya çiyê xwu girot dê ci. Eke mewlud, birinci cumle mewlud Kurmancî veya mesela Zazakî çin o, hemd bê hed bi Xudayê alemîn. Maneyê çin e? Elhamdulillah Rabbil alemîn. Em kirina ummeta xeyrul beşer. Kuntum xeyra ummetin uxricet linnas. Tamam mı? Bertubada her zaman û anahîn. Okey? İnna Allah ve melaiketu yusalluna alen nebi. Yanî mane ayeta veya mane hadisa tercüme biya bi Kurmancî veya bi Zazakî. Kek min o. Buranın neresi uyduruktur, neresi haramdır? Ha, edebiyatta, şiirde bazı mübalağa, bazı şey olabilir ki, yanî ben piyore alimun ki şiir id mübalağa, yanî heskerdiş id mübalağa caiz. Ay dîn id it'am, yo yemek ti dun, it'amul mu'min, it'amul miskin, it'amul yetim, it'amul fakir. Yanî ene ayet id est la. Allah ra bitersîyen. Enkî yo dîn Îslamê çî kerde ki muzîk tê çin o, edebîyat tê çin o, şiir tê çin o, mewlid tê çin o, duygu tê çin o, aşq tê çin o. Zuna ci, heta wextê nimaj iz kên, yo qede vinden ki vinde yo harb. Yanî ina en deston gire dono, ina na kutiya, palo malo iz kên hera, ene dîn Allah nîyo. Dîn Allah, yanî muzîk iz est, dîn Allah heskerdiş iz est, dîn Allah şiir iz esta, dîn Allah mewlid iz est, mewlid kultur. Eke eger yo mewlid biyar herinde nimaj vaj, ma nimaj nêkin, ma mewlid wunen, nizon ma roje nêkin, ma mewlid wunen, ma Quran niwunen, ma mewlid wunen, tamam. Ama Îslamê eger ma se biyerse, kek min o, gueşdarî bikiren, 20 sera 30, sera 20, sera 30, helal harom, sîya û sipî yo, o bîn iz girî yo. Yanî mubah daire, dairetul firaq, dairetul mubah. Îta mewlid hotê, îta qandîl hatê, îta zikir hotê, îta helqa hatê. Yanî cemaat hotê. Ne, belê, dersten dîsten yom pîyaser, nişen ro ma xur binê zikir Allah bikir. Kardeşim, ine harom ho kunce îtîr. Yanî binê Homay ra bişarmen ve en qede, yanî en îfade meşuxulnen ve hedef iz, yanî en pers, ez cê çî bimus ya heqîqetin gurî bimus, ew nîyo. Ene vun teannutî sual, ama bizun, yanî Peyxamber aleyhissalatu vesselam vat, nomê mi wextig ome vatiş se, bexîl awog salawat mir neerşawon. Yanî yên pîyeser mewlid çin o, salawat vun, zikir kên, yo çend heb şiir yên wendiş, it'am diyon, yo yemek don deyiş. Yanî ene pîyorê xeyr û hesenat o. Okey. Harom heqûn ene. Dem ra vajin. Belê. Ve Quran-ı Kerim ir, yona da, Quran-ı Kerim yo şiir, yo sure esta, nome a sure çine ya? Şuara, sure Şairun. Ve peynî ayet peyin. Di heb, hîrê heb ayet peyin medih kom kên, medih ê şairî, semed Îslamê ya, semed Quran ya, semed peyxamber ya, şiir vun, û heq huquq vun, Allahu Teala peynîyê surê xwu de zî medih ayin kön. Tamam. Belê Seyda. Meselê ma zaf ê. Ena mesela tim hema hefto verî yanî, belkî, yoy va urf edet dîn id est, mi va dîn id urf edet esto, dîn id edebîyat esto, dîn id şîîr esto, dîn id tîyatro esto, dîn id sînema esta, dîn id televîzyon esto. Yanî heyat id çina est se dîn uca d iz est, o iz dîn id est. Ama dîn çîyê, daîrê xetîyê, meşruîyetîyê dîn tayîn ken. Ma en mewzû vîyere, Ez çî bun veng, Cumalî Xoce veng tu yen de tema veng mi yen? Veng tu yen, ha? Maşallah. Veng en qede veng. Evet, evet. En veng, veng Zazon o. En veng, veng Zazon o. Ama, Seyda, yo cumle vaj. Belê. Yanî, urf se le Qur'an-ı Kerim ve fiqh-ı İslami hewale urf kin Qur'an-ı Kerim vun, yanî, "Xuzil afwe ve'mur bil urf ve'rid anil cahilin ya anil muşrikin." Yanî, urf çin o uca vun, yanî, adet, normal, millet, yanî, urf ve fiqh diz urf, yanî cê öz, urf zaten çin o çuk millet, yanî musa ve millet ko adet. Urf İslam'a karşı ye esta, yanî eger muhalefet, yanî Qur'an tê esta, muhalefet hadis tê esta, muhalefet nas, yanî tê esta se, muhalefet aqil tê esta se ve zarar toplum tê öse, zarar ferd veya zarar şelik tê öse, İslamî o urf qebul nikena. Ama hunzarı ra urf estê ki, yanî hem tekamul insan ferd, hem tekamul şelik o, hem holeya, hem rindeya. Yanî urf ma zik. Zaten urf, memleket İslamî zafî zik. Yanî versê Qur'anî û versê hadîsî yanî şekil girot. Umê viraşt. Sadece şerîet ma nîye, hukuk pêro dinya urf iz yo kaynak. Tabi, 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 pêro dinya. Hukuk yanî, urf yo kaynak. Yo çimê, yo çimê hukuk. Yo çimê qanun, yo çimê yasama, yanî vun qanun teşrî, yanî yo çimê zik urf. Urf, belê. Belê. Ma daxil cînas, mewzu cînas benî, vêr ay yo pers mi, ustaz mi, Cumalî Karaman de ez ma nazar kenin qede. Estağfurullah. Belê. Estağfurullah. Telefon mi kewt. Evet, evet. Belê. Belê. Buyurun. Ez zon en kum, o en temel ez zon kum, yo merdim ma est, Zazakî weş zon, feqet înad ko Zazakî ninusen, Tirkî nusen, o merdim evûn de. Ti hol, ti mi ra weş zon Zazakî binus, ti ninusen. Ti heta Zazakî ninus, ez cewab nidon. Belê. Tamam. Ustaz Adalet yo sual ma pers. Yo, en roj verîn, deza sarî birê ma persa, va şima qey behs, çarê behs adalet nikên? Ez qeyla îna mufassal, mufassal veng tu ra, veng tu diz yo adalet esto, yo muwazene esto. Veng xo nîye kên berz, nîye kên nizm. Ay ra pê en veng xo adîl i, ti ma r adalet ra behs bik, kerem bikir Seyda. Estağfurullah. Ez goşdarun ma rê, ayik ma goşdarî kena, ma tamaşey ma kene pêro, şima pêrunê rê hurmet ken, silom ken. Şewa ma pêrin bombariki bo, xeyri bo, înşallah. Adalet di heyat însonî di muqabilî hawa yo. Yanî hawa çinîye bi se di fîzîk, yanî ma vacî ki alem veynayîşî d, yanî tira vonî maddî alem, in alemî şehadet id, alemî veynayîşî d, çawinok hawa çinîye bi se, înson nefes nêgirewt se, heyatî înson dewam nêken. Di heyatî şêlik di zî, di heyat însonetî d edalet muqabil hawa yo. Ez inî binê eger şima wazen ma ina kelîmeya edaletî belkî gramer û sarf û nehw ser vindertiş nîye. Edalet çawinok vajîya, ma dir mehkemeyên ma ilk, verî hemen yew hakîm, yew mehkema yena ma vîr. Aslında edalet denge kaînat o. Yanî muwazene û denge û aye ra Er-Rehman id, Allah Celle Celaluhu in kaînat dengeyê nêxerib diye, dîqet ma oncen, "Ella tatgaw fil mîzan." Yanî şima ina denge mexerib. Çaxonok ma ewnîyay Qur'anî Kerîm, Er-Rehman sifet Allay, feqet pey Er-Rehîma nîye, Er-Rehmana dest pey kerd sure. Yew çî don ma, çunk ma ha in alemid û rehmanîyet sifatîla ma ra von şima zî böyn alem. Pey ina sifata şima böyn in alem, şima heyat xwu de ona yew denge, êr mesela ma vonî ki kaînat ir ekolojîk denge, mesela çevre, inî aslında çaxonok ma böyn pêro di kitabon est. Feqet ez tîya edalet Qur'anî Kerîm id, yanî in hawawok ma vonî ki yew mesela türevîyay estî, fe'eddeleke. Mesela ma ewnîn suret Allah Celle Celaluhu, îtya edalet bi kum manaya imo girewtiş, yanî her çî tu, wasil tu, uzuv tu, her çî tu yerli yerindey. Yanî ha cay xwu di, ona yew mukemel. Yew înso êr nişên vaco ku qay ez cay çimon xwu bedelnen, e çimon xwu on cîyer, e guş xwu ben cor, e fek xwu on cîyer veya in çî. Allah Celle Celaluhu bi ina sifata înso xeliqnaw. Yanî yew suret yê şekil daw ci. Inê munasebetê edalet û hîkmet, munasebetê û edalet û sifaton bîno, ayno ma nêkuyn de. Feqet edalet mîyon alimon, hem fîlozofon, hem alimon dînî en meselaya muhîm tepişîyaya. Inîno ser kitab nusîyay ve Hezretî Adem ra heto pêxember ma, bütün aleyhimussalatu vesselam pêro pêxembero, ma ewnîn mucadeley yine de di çî yên ver. Yew ehlaq, yew zî edalet. Yanî ehlaq iz toplum pey ehlaq a, onci zî şêlêk, ma vajê, pey edalet a pay vinden. Belkî şexis ma vajê pey ehlaq a, feqet dewlet iz pey heq huqûq a, yanî pey edalet a. Dewlet ha çinay ser a, dewlet pey çinaya pay vindena û şexis pey çinaya pay vinden. Şexis pey ehlaq a, dewlet iz pey edalet a pay vindena. Çaxono ku bayraqa, ma von bayraq, mesela ma vaj bayraqa edalet nêşuer cor se, ay bayraq bîn pêro şuêr cor iz, şuêr heto asmên iz qîmet yin çin. Çim çina ra? Yew cad edalet çaxonok çinê bi, edaletsizlixî esta. Ma biney nî ser vindên, mesela fîlozof çaxonok ewnîn in alem ra, von in alem id çer heb anasir est, unsur est. Çer heb madde est. Yanî terkîb in alem id, esasîyet çer çî est. Yew çina o? Yew von zîya ya. Mesela ma vaj adir o, zîya. Zîya, roşnatî. Ine hem adir kueno, hem nur, ma vajik elektrîk, eyro mesela. Enerjî, ma yê vun enerjî. He, ma tira vun enerjî. Mesela ey diyin iz hawa. Ey hîrin vun awka, ey çarin iz vun herra. Feqet îtya Bediüzzaman vun in fîlozof, in alim, in hukema, vun inîno, vun Qur'on iz çer heb anasir yê est. Mesela Qur'on anasir yê, yanî madem ki in alem çina ra meydo, in alem hawa ra, owk ra, zîya ra û her ra meydo, Qur'on iz vun in çar çîyo ra meydo. Mesela ayno yo tenê tira edalet. Eger in kitab ra şima edalet vet se Qur'on nêben. Yanî şima in kitab ra behs edalet vej se, hîn Qur'un nîyo. Yanî çim çina ra, Qur'un edalet, yanî edalet emir ken. Aye ra ma her cuma "İnnallahe ye'muru" ma vun ama feqet ay bînik emir ma ken, ma emir yin onca, onca emir Allay nî onca. Ayka ma vun "İnnallahe ye'muru bil adli vel ihsan", feqet ay bîn ma ra vun, vun şima ona vun, ma onc vatê yin ken, ma vatê Allay nêken. Ina her kes wa xu çew xu nêxapên. Yew zî ina esta, vun enê madî unsur alem, vun yew zî manewî unsur in alem estî ki muqabil inînon, in çar çîyon, inî zî yew çî yo, yew hîkmet a, yew zî edalet o, yew zî înayet, yew zî merhamet o. Eger kaînat id merhamet çinî b, eger kaînat id înayet çinî b, eger in kaînat id edalet çinî b, û in kaînat id eger hîkmet çinî b, in kaînat ben boş, yanî yew çî, yanî qusur mewne te yew tabîr dun, tenke bîle yê rey ben qîmetlî yo. Yanî in alem yew manayê nêmonena. Yanî tu yew çî ra, eger tu altin ra, altin wasfî, wasif altin tu tira girewt se, o ay maden bîn bî zîd se altin, altin olarak vejîyen, hîn altin nêben, ben baxir. Aye ra zî ma êr ewnînî, senê haway in fîzîk alem id, yanî înso bî hawa, senê haway heyat yê mumkun nîyo se, di manewî olarak zî heyat înson bağlı edalet o. Aye ra yew grup eme Hezretî Elî radîyallahu anhu ra va, dîn dewlet est. Hezretî Elî radîyallahu anhu va, dîn dewlet est. Dîn dewlet va edalet. Yew dewletik edalet çinî bi, dîn yew dewlete zêr von Îslamîyet, nêzon Xirîstîyanê, nêzon Yahudê. Ya dîn dewlet tek kelîmeyle. Ne Îslamîyet a, ne Xirîstîyonê ya, ne Yahudê ya. Dîn dewlet edalet. Edalet çawinok bî Îslamîyetê zî bena, Xirîstîyonê zî bena, Yahudîyê zî bena. Pêro dîn bên. O çawinok edalet çinî bi, wellay dîn yew cemaet beno, dîn yew terîqet beno, o dîn yew qabîle beno, dîn yew aîle, yew sulale beno. Aye ra nêben dîn milet. Çawinok ku, yanî dewlet id va edalet çinî bi se, dîna dewlet çin. Ma enê gon rind biker xu çî, aye ra yê, yanî di mîyon heyat însonon de çîyewk Hezret Adem ra heto ikay bîyo sebebî herbo, bîyo sebebî qawxîyo û bîyo sebebî munazaa û munaqeşo, ina edaletsizlixê ya, ina dengesizlixê ya. Yanî mîyonî ma vajik inî, ma vaj komunîst von von işçi sınıfı, ay bîn von vonî ina sınıfa bîn, kapitalîst von nêzon ona. Feqet ma temel id çaxonok ewnîyay de heqîqet id yew edaletsizlixê yena meydo, yew zî edalet çaxonok, edalet û kelîmay musawat pîyay, yanî munasebet yin pîyaw, yew zî mîzan û muwazene pîyay. Yanî ma nîno nîşîn cîya ra biabirn. Ma nîno, mesela ister alim eqaîdî, ister alimî êdî mantiqî, ma bewin kitabon yin ra, ma bewin eseron yin ra, eseron xwu de nîyon, çi, çaxono ku musawat çinî bi se edalet iz çin. Mesela yew çî wext Hezret Umer id, Hezret Elî radîyallahu anhu yê het id, feqet yew merdum ime va, va ez Hezret Elî ra dawacî yo. Hezret Umer iz xelîfe wo. Hezret Umer ay merdumî va, va ez Hezret Elî ra dawacî yo, îtîyad, yanî ma vajik ma beyntarê yin çî çinî bi, zaf weş rûniştib yew sohbet kerdin, ama yew merdum iz ime va, va ez Hezret Elî ra dawacî yo. Aw çaxon Hezret Umer Hezret Elî ra va, va, tira nêva ya Elî, va ya Ebel Hesen. Va ya Ebel Hesen. Yanî nêva ya Elî, yanî warz in merdum inawa dawa ken xwu bid, îfadê xwu bid. Hezret Elî warişt, Ay merdum va, Hezret Elî zî va, feqet Hezret Elî biney muralî xeripîya. Hezret Omer ewnîya ki mural Hezret Elî xeripîyayo, va mutlaqa mi qarşî Hezret Elî belk mi yo hurmet, yo çî nîkerd, mi we biney hanî nêtepişt, mi çî nîkerd, mi yew hurmet nêda ci, aye ra Hezret Elî mi ra hêrs bî, va ya Elî, va ez tu hêrsbîyaye veynen. Hezret Elî gêra Hezret Omer ra va, va ya Omer, va mi ti adil zonayn. Va tu çaxuno ki in înso tu eyeyd mehkema kerd, feqet va in însonid va tu nomey mi Elî nêvato, va ya Ebel Hesen, pê kunyey min a va. Va kunya ma Erebon bi mana üstünlüğe, bi şeref. Tu ez yey qayirmîş kerd. Va edalet tu ino va. Yanî mi waştene ti mi ra vaj, vaj Elî, ya Elî îbnî Talib, Ebî Talib. Yanî tu mi ra, tu ez îtya qayirmîş kerd, in edalet nîyo. Yanî tu yê ra va va Mehmed, Ehmed, feqet tu mi ra zî va va ey Hasan'ın babası. Tu îtya yew meqam da mi, tu we da cîyêr. Aye ra ma beyntarê dawacîyon, Hezret Elî, ez inay ra inî von, çaxuno ki ma ewnînî mucadeleyê, ez ay bîno ona diye nîye, îxtilaf nîye. Feqet edaletî mehsa Hezret Elî esas girot. In edalet iz Bediüzzaman ısrarla von. Von edalet Qur'un, in edalet iz edalet Allah yo. Çünkü Qur'an-ı Kerim edaletî îzafîye qebul nêken. Qur'an-ı Kerim esas itibariyle ez ke yan ayî ser qusur mewn, binê ena mesela heto însonu mîyon çî nêbse, ne raştey siyaset id bena, ne raştey dîn id bena, ne raştey ticaret id bena, ne ay bînon bena. Çünkü temel id mesele çewt a. Mesele senê awe bîyer zonayîş aye nîya, ez tîya de yew kilm yew çî vaj. Edaletî îzafîye çin o. Edaletî îzafîye, aye ra ma çaxuno ki ewnê tarîx, yanî ay însono ki ewnîn tarîx, herbo, mucadeleyê pêxembero, mucadeleyê sehabîyo, mucadeleyê ay bînyo, eger pey in edalet, nezer edalete nîyewnse, ye mutlaqa yew teref tepşên, yew teref iz xeripnên, yew teref don er, yew teref kên berz. Aye ra gerek ma tarîx pey edaletî îzafîye nîye, pey edaletî mehza ma biewn tarîx xwu ra. Ma çaxuno ku pey edaletî mehza ewnê tarîx ra, çina xirab o û çina zol o, kom zalim o, kom zalim nîyo. Daway kom heq a, daway kom heq nîya. Kom qay çinarî mucadele kerd, kom qay çinarî mucadele kerd, aw çaxun yen werte. Îtya edaletî îzafîye, ina kelîma sadece vaj, dim ra ma on çî ken, edaletî îzafîye qay toplum ir şexis feda ben. Ama edaletî mehzat, asla ve qet'a yew înso, bütün însonlix senî awe heyat yey degerlî yo, qîmetlî yo, heyat yew însonî zona wo. Heyat mabên qij pîl id ferq çin. Yanî mabên şah û geda eynî. Aye ra edaletî mehza, edaletî Qur'un o, û edaletî pêxemberî o, û edaletî Allah o. In xusus de înşallah ma dim ra dewam ken, belkî embaz ma. Belê, ez teşekkür ken, ez teşekkür ken. Mala Tayyip, ti uca hey çeçî nusên, enka de çina nusên, ma xeyr tu ra perse. Ez enê tu çina nus, ma tu ra pers. O çî, Mala Tayyip, inke çî, Cumalî Xoce so qal kerdê, ina xeyal mi ra vîyert, ez tu ra pers. Yanî en memleket ma ra, ma de, en memleket Îslamo de, gereka edalet zaf bî. Feqet dinya de en edalet, yanî dinya ra bîyo vila herhalde en tay en memleket bisilmono edalet, barê bisilmono kot. Ez in qede vûn, ti vûn se? Veng nîn. Veng nîn. Veng nîn. Veng nîn. Alo. Veng nîn. Vengê birna. Mala, ti program ra vej hîna dewk. Seyda, en suale tu ra ez pers, o dima ma kuên mewzu cîya est, ma tu ez di kelîme bîyer, en mewzu ma, Mala ra wazen derheq, yanî tarîf edaletî yo çend cumle vaj, aya pers xwu Mala Tayîb ra bikir. Belê. Belê. Tamam? Mala Tayîb program ra vej hîna dek wa veng tu, wa o çî arıza şîyer. Şima xeyr ome, sarî çimû ser ome, pîyorê şima, şima xeyr ome. Deza Sarî, Sadık Kaya, Zaza Hikmet, Selahattin Koç, Wisar, Umnun Payîz, İbrahim Bukan. Şima pîyor xeyr ome, sarî çimû ser ome. Hocam, ez çer, yanî çer heb tarîf semêd edalete est, ez wazen, yanî edalet fiqh id, yanî edalet çin o, exlaq id edalet çin o, huquq id edalet çin o, sosyal edalet, yanî şelik id, cuyayîş şelik id, yanî edalet çin o. In wazen na çehar cumle bine in îzah bikir. Ti dî ma wextê vun, yanî in filon kes adil, însan yanî veya şahid adil, yanî Qur'an-ı Kerim id en tabir zaf viyerun. Zewa adl, yanî o, zewey adlin veya zewa adlin. Yanî di heb şahid adil, di heb şahid adil. Îtya adalet yanî o kesêk şehadetê don, şahidê kun o adil biyayîş zî çin o. Ini senin. Yanî îta tarîf adalet yuna çiyo. Qedo mesela Cumali Xoce va kaînat id adalet yuna çiyo, însan id adalet yuna çiyo, huquq id adalet ya maneyî. Ama pîyorê iz gêrona hone yun o mîzan o, o aya denge. Yanî adalet fiqh id yo însan mesela gunê kebaîr nikun, o gunun qicun ser iz, yanî israr nikun, inir vun adalet, yanî ferdî adalet, însan, însanêk adil veya însanêk kamil ma vun. Ini şehadeyê meqbul a ve wextê hîrî çer cîya Qur'anê Kerîm id şehadet id en şert yun waştiş. Ini yo tarîf adalet. Yanî o însanêk gunun pîlun terk kun, o gunun qicun ser iz israr nikun. En însan ma vun ene adil, ene kamil, ene adil. Exlaq id adalet çine ya. Exlaq id adalet zaten exlaq, kelîme exlaq id ti hereket ve sekenat xwu d denge viraz. Lez yers nêb, efendim, îsraf çinyo, werdiş tu id, şimitiş tu id, xeberdayîş tu id, yanî in bütün quwêk hê ma hîrê merhele yin est. Mesela misal, ez di heb quwun misal bid. Cesaret yo çiyo hol, denge o. Deli dolu cesaret ini yo çiyo hol niyo, ters iz yo çiyo hol niyo. Bexîle, çikuze Zazakî ma vun mesela ine yo exlaqsize ya. Îsraf iz exlaqsize ya. Ama wertê yid iqtisadî hereket bikir, ine exlaq. Tu zona ci? Yanî xeberdayîş id demagojî vun, tu zona ci, cerbeze, cerbeze, ene exlaqsize ya, denge niyo. Efendim, ti niş xwu îfade bikir, ama belaxet awi denge o. Yanî ti bun tira bütün herekat ma, sekenat ma, exlaq id, eger ma beşk, yanî xet, rar miyonîn vîn, o denge viraz, ini bin exlaq id, ini bin adalet. Ina fir şelik id. Şelik id adalet çine ya? İ'ta'u kulli zî haqqin haqqehu. Yanî her û her heq, heq yi dayîş ino. Yanî heq. Mewlana ene ser muse çîst edl. Ab daden eşcar ra. Çîst zulm. Ab daden xar ra. Xar. Adalet nedir? Ağaca su ver. Yanî ok bid dar. Zulm çine? Ok bid teli. Teli kum? Ayig zerre, yanî min şelik id xirabe virazin, fesade virazin, ama ti ok don ci. Îmkonun ra yi îstîfade kin. Îşte zulm eno. Ama awg hol sey yo dara fiyek dona, mêve dona, milet ra îstîfade kena, ayêzik ok dayîş şelik id iz edalet eno. Ve huquq wextê ti şî ber mehkema, mehkema de zî yanî heq, huquq şino. En qede wextê bêr fehmkerdiş, pênîd Ayetî kerîme vata, "Wezinu bil qistasil mustaqîm. Mustaqîm. Zalike xeyrun ve ehsenu tewîla." Yanî semêd şelik heyat ya, o welçê şima, welç ma vun Zazakî bi. Welçê şima, pêmawitê şima, pêmawitê şima wa pêmawito durust ib, raşt ib. O heyatê de zî yanî en tabîr o, en tewîl o, en tefsîr munasib semed yo heyat mes'ud a, eno ki raşt emel bikire. Wezinu bil qistasil mustaqîm, westeqîm kema umirt veya kunu qewwamîne bil qist şuheda lillah. Yanî semed edalet ya, bîyen semed, yanî heta qist edalet ra yona mertebe daha cuar, ez êkê nişken şêr, yanî o behs akir. Eno ombazîk hê îta en programê ma hê ma gueştarî ken, en bername ma gueştarî ken, heqîqeten eger en sual, irtibatê îna provokatîf sual filan o, hê şin Mars o, hê şin Venus o, şima şîre Mars, ma çê vernî şima nêgirota, kum wazon şur wa şur, ama sadece ma işken ene vat, yanî îna çî, yanî demagojîk, yanî vate ene yo çîno, la çê şî ma vernî girota, ama heyat însanun rî en ardun o. Bîye en ard, bîye en ard, yuna cad, yanî heyat semed însana çîno, çunkî denge însan, tadîl însan, bunye însan semed ena dinya wa oma viraştiş. Înayet Homay bi însan qe ena dinya wa. Hikmetê viraştiş însan rî en ardun id, huncîz qe ena dinya wa. Kum kurre şin, kum astara şin weşir, heyat xo îtîyat. Neyse, o bers xo Malla Tayyîbî ez zaf derg niken. Sual mi esas, esas sual mi o tu. Eka her cum'e de mala vecen xutbe, vun peynî xutbî d vun, "Înnallahe ye'muru bil adli vel ihsani ve îta'i zil kurba." Allah edalet o, enîn emir ken vun. Pîyorê bisilmunî, reîsî cumhur ra heta dewic, her kes îz gueştarî kerd. O ti kum ra pêrs vun, "Elhamdulillah, ez bisilmune ya" vun. O ti vajî kum zaf bisilmuno vun, ay ser ra cêr vun, "En bisilmune ez a." O wextê ki yen îcraat o edalet îz en bisilmune ma nikên. Ena, yanî ena xerîbê, en edalet o Qur'on ma d est, dîn ma d est, o ma d çin yo. Ya suc kum yo? Suc dîn yo, suc ma o, nîyo suc en erdun o, nîyo suc en kueyun o, en ezmun o ki ho ma ser a, ena eceba suc ay yo, suc çinê yo yanî ma en çare, en edalet ma gereka, en edalet ma ça ra vej biyar xo rê? Edalet, seyde mi va musawat, muwazene va, yanî tirkî vun adalet, eşitlik, hatta özgürlük îz vun tira. Ay non plan. Ma en edalet kum ra biwaz? Yanî kum en edalet, qe edaletsizê ma ra esta? Hatta en bo şima hê Ewropa. Yanî zafî merdim ma îtya ra bîedaletê ra xwu rame şî Ewropa. En nîyo? Sadece Tirkîye ra nîye, pîyorê memleketu bisilmunu ra. Yanî Iraq ra, Sûrîye ra, yanî ço semed herb ters ver memleket xwu ra nişin. Semedê bîedaletê ra ramen şin. Edaletê xirab her çî. Mala Tayyîb, çarenî çin yo, ti ma rê yo çare vîn. Ti sêdê ma yê, pêrs ma tu rê. Sêdê ma enî, en zulumkaru vengî birna, veng sêdê ma birna, niverden edalet ra behs bik. Ma hesab yi tira persen. Sêdê ma dê hîna program ra vêj, en telefon xwu reset bik. Bikefen, tam bikefen, hîna ak, hîna program ma en pers xwu tira persen înşallah. O zaman behs cînas ma bikir, uca ra pê ma hona o pers tira persen. En pers xwu tira kî. Sêdam cînas çin o? Kelîme cînas Zazakî çina ya, maneyê çina ya? O yo çend mîsalu ti bid ma. Misal zaf ê, zaf yo çend ne, misal zaf ziyade, o cinas tu va di let ama re re cinas hîrê let iz vejên, çar let iz vejên. Tim di let nî. Enkî çend hem misalon don tu meselan. Mesela ma vin fir, yo fir, yudum yani. He? Fir bir kere, wiz firra. O fir yani perayîş, okey? Wiz firra. Bu bir hîrê let. Cinas, yani kelimeyek nuştiş yin yok edo, ama mane yin yo bînun ra yani ferq kena. Cinas faydeyî çin o. Edebiyatê cinas zaf muhîm. Ve yo zon id çend kelimeyek meselan nuştiş yin yo, mane yin değişik ve yo bînun ra ferq bikir se, hende ayê veya qas ayê merdim işkön şiir id cinas bişuxul. Mesela, ez yo misal bid. Misal, ma vin ki şon ra, çi, sêr siba ra heya şon eza dun do veng. Ama xeberê mi çiya do rona biya veng. Veng, veng. Yo heta eza vendan dod, hot bîna xeberê mi çiya do biya veng. Yani en cinas, meselan, Tirkî pidî vun, bir sabah gördüm, bir bülbül konmuş asmaya, ben yarımdan vazgeçmem, götürseler asmaya. Asma, asma. Asma yo, işte, o ma vun, çi rez, mehşer rez, mehşer tira vun. Mehşer rez. O bînizik, o bîniz yani xenaqnayîş. Edebiyat şiir id cinas cêyî zaf ziyad o. Erebî de zaf, meselan, şuxulnên, yo misal iz ma Erebî ra bid. Teraktul babe hatta kellemetni. Felemma kellemetni, kellemetni. Fequltu ya Esmaîle sabrî, feqalet ya Îsmaîlu sabra. Esmaîle, Îsmaîl. Di nuştişî yo qede yun, ama mana yo bînun ra ferq kena ve kellemetni, kellemetni. Kellemetni îtê mi hin qefliya, ama kellemetni wextine yê mi di xeber de. Neyse. Yani piyore zonon id cinas öz. O cinas wextê merdim çend beşk bişuxul, endek şiir bena zengin, zon ben zengin. Ez texmîn ken Zazakî ma vaj, mesela kelîme zaten cinas Erebî ya, o qede zî ma eşkên bişuxul, çünkü piyore zonon id en qede umo qebul kerdiş, evan înî hon hene, ma buaz degişik yo mana îfade nikin, Tirkî zî cinas û Farisî cinas, Erebî cinas, cins ra yön. Eger ma buaz tam kelîme Zazakî ruense ma vin hemcins, kelîmatê hemcins. Kelîme hemcins veya vate hemcins. Yani cins yo bin nuştiş yin yo qedo, yo cins, ama mane yi degiş bena. Ener ki misal ama Zazakî cinas zaf ziyad o. Yani yo raja ina bine yo saat sera xeftiya. O yo, yani seyina cinas min nuşt îtya ama çend hebîn ez şimar vun înşallah. Mesela ma vun pel, pel. Yo pel meselan pel dar o. Ama yo zî pel, pel kerg o veya pel meselan mîrçik o. Mesela ma vun qat, qat, qat bun veya qat kincon. Îna nîyo, awiz qat, awiz qat. Ma vun meselan qic, zana ci? Qic, yani küçük. Ama het bîna qic, çocuk. Kal, kal. Yani kal yo heta awk nêpeşo. Kal bîniz meselan awk extîyar. Veya meselan ene aynı Almanca dizin qedo. Raşt, yo heta meselan dost raşt, yani muxalif çep. Het bîna raşt, yani doğru, hukuk. Almanca, İngilizce, wird kelime aynı. Recht, recht. Recht yani hem en dest raşt, hem iz hukuk rizvun, hukuk rizvun recht. Yani hukuk raşte ya. Mesela Zazakî yo dem. Dem yo dem çay ma vun dem. Yo dem yani zemon. Yo dem, yani tu yoy mesxere kên. Yani alay etmek. Dem, ti pê ma dem kên, ti hê ma dem kên. Alay etmek, kafaya almak. Veya dem, yani mevsim. Ser, yanî dem wisar, dem amnun, dem payîz veya dem, zona ci, ay yanî kafa dengî yo bîne, hemdem. Okey, en hemdem min o, en kafe mi ra o. Veya dem, yanî demkerdiş, serxweşê, mestê. Bo punc heb dem hê îtya Zazakî, punc hebî zî maneyên yo bînon ra ferq kena ama nuştiş yo qedo. Yo merdim pê in punc heb demûna îşkin yanî yo şîîr binus ve cînas biyar, peynî yî qafîye yî biyar û mana zî degiş degiş. Het bîna meselan kek ma vun, kek. Yo kek meselan biraw, biraw pîlir het palî ê zerrûna ma vun kek. O, yo zî kek yanî pîre ma yêriz vun kek. Veya toq. Toqa meselan ser nûn pojê, ama toqa kên pidî kutik mil vun cinawir wa qarîş pênî toq lehnet ma vun la, ena Zazakî de esa. Toqê lehnet, toqu lehne. Bar, meselan, bar hem yük, Tirkî ma vajê wa millet fehm bikir. Bar het bîna pay, yanî barê mi. Bar. Bar, bar. Barik ti gên wi, ama barik, yanî, meselan, nûn ra barê mi bid. Veya meselan, gicik, gicik. Gicik yo saç, ama muy, gicik bînî çör çöpê adir kên wi la bînî ma şin dar, gicikon, micikon, on pe adir kên wi ya. En qede meselan berdoş, berdoş. O berdoş, sitil girdî meselan, berîwon şin şit o nêsên sarê xwu wa, ayr vaten berdoş. Yo merdim îş güç çin, xebatê çin ya, yanî kunca ser sibay uca şun, ayr ez vun sen ma vun berdoş. Berdoş, berdoş yanî. Yo sitil gird, yo kelîme zaf ya. Yanî waqit mi estnû çin o, eger waqit çin o se ez îtya. Nizde se heb ha îtya mi het yanî. Ma ayn îna wext wext, yo wext ma çîkên, ma tu ra persên îna. Mala Tayyip, edalet ra ma behs kerdê, ma persê, o zalimo, Vengen? Zalimo nişke qalbî. Vengen? Tamam. Selam aleyküm. Sual mi, suale tekrar biknî, sual o tu vîr. Sual o mi vîr do. Edalet çira ma dahana tepya mend, qusur ma o, yone qusur dîn ma o? Sual o herhalde. Qedew yen mi vîr. Çira ma madem qusur ma o, qe in dîn ma de tesîr nikeno? Qe tesîr niken? He. Nîye yo, nîye du, nîye hîro tişin, yanî kîye ra vecên kî kum ra persên, cêkid îmtîhon ben a, o gi merdimî est gên, o gi merdimî çin yo nigên. Yo mehkema bena, eg zengîn ib se qerar yona qede dîyeno, eg feqîr ib se yona qede dîyen. Yanî zengîn banko ken veng, tu onîyen çend sêr behcê hîna ho zengîn, o feqîr eg yo nonê samin tirawit, pêr perîşon ben, kên hepis, în hepis ra nişken vecîz. Yanî îna mîsalî zafî. Yanî en qeder ma, en qeder ma bisilmonon kê en qede agêren, yanî ma sek? Elbette Allahu Teala zulum ra berî yo. Dîn ma zulum ra berî yo. Eğer ki dîn ma emir bi adaletsizî bikerdê, bi adaletî bikerdê, bi zulum bikerdê, eg ma vaj dîn ma, en qede ma emir ma kyo. Çi qede o mi vatiş ki ma her xutbe ayet vun, "İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsan." Raşta, bişik bişibu Allahu Teala emir ken bi adalet. Adil, sifet Allahu Teala, nome Allahu Teala o. Allahu Teala zerre qeder, ve enne Allahe leyse bi zallamin lil abid. Zerre qeder Allahu Teala zulum abdun niken. O daima pê wesif adalet, bi sifet adaletî Allahu Teala xu ma don sinasnayîş. Ez adil a, şima zî edalet bikerê. Ve wada'el mîzane ve eqîmul wezne bil qistî ve la tuxsirul mîzan. Hem bi xwu adil, hem emir ma zî ken edalet bikerê. Û Allahu Teala ku wezin no ro, her çî, yanî terazî no ro, her çî yo denge no ro. Şima ana denge mexerpîne. Denge, her çî denge lazim o. Bütün pêrî her fiilun Allahu Teala, efalun id edalet est, denge esta. Eka ma bun en heskiro Allahu Teala peyamberî yê. Ama Allahu Teala gore en heskerdiş ku yin ke peyamber, ma onên yo heta en ceza, en musîbet pîl ne yin ser. İnne eşedden nasi belaen el enbiyau. Yanî Allahu Teala ay ke peyamber ama hena yo torpîlêk yin rê nîkerd. Yin yo îmtîhana vêarnê ra, yo sixintî ra vêarnê ra, yin ay sixintî pêrî xwu ser eşt, fedekarî kerd û rastî Allahu Teala her çî semedî ard xwu çim ver. Ma bin Îbrahîm aleyhîsselam ra, Muhammed aleyhîsselatu wesselam, Musa aleyhîsselam, Nuh aleyhîsselam, çiqa kî zor, zehmetî dî, ay ra Allahu Teala a peyxambertî nasîb kerda. Sebeb ku ma çira, madem ku dîn Allahu Teala adil, çiqî Mela Xelîlê Suerdî von, zulum nî ne edl e heçî ku bike, di mulkê Xuda ew teserruf dike. Allahu Teala çi da bikir edalet. Pekî çîko dor dor ma onên guerê nazar însan o, tekî însan feqîr o, tekî însan zengîn o, tekî însan serdest, tekî bindest. Îta gereka yo nîvayş en çira Allahu Teala tekî însan, yanî halîn kyo hol, tekîn kyo xirab, tekî millet kê firset doyin, kê zalim, tekî bê kê mezlum. Ay Allahu Teala, encex Allahu Teala zon, çiku wi bikerda se, elbette tede yo hikmetik est û cihad xwu ke. Wa hekim. Yanî ma nazar însanî her ne qeder bîedaletî êsena, ama çiko aya Allahu Teala, aya edalet a, zulum nîyo. Her çiko bike, her çî mulk yo, mulk xwu çiqide biwaz, o qide teserruf ken. Ama o teserrufatê yîz werê hikmetî esta. A hikmet, wexko ma dî yo, ma çimet yo ters, yo tersî esta, yo eksîtî esta, ma gereka o suç xud bigîr. Şêx Ehmedê Xanî yo vateyî estî, behs înson kurdo keno, von tarîxê Îslamîyetî în zaf xebat kerda, en zaf fedakarî în kerda, bütün zafê futuhato pê ekrado, pê kurdo ome fetihkerdiş. Îslamîyet pê yin quwet gureto. Hemen pêrin Îslamîyet qebul kero. Semed Îslamîyet heyat xwu verno ra. Çira vun dinya daîma ma onên bî mehkum, bî dewlet? Ez mame şaş di hikmetê Xwedê da, çima kurd mane bê dewlet di dînê da. Yanî îcad, vun ez yo hikmeta îlahî ko. Tekçî zahiren, haşa, ayê ko bawerî yin çin a, zulum nîsbet ken Allahu Teala. Halbukî ene di yo hikmet est. Wela ez ena hikmetê şaş menda. O digel en fedakarê yin, Îslamîyet yin, mucadele yin, dinya dî bî mend, çira bî dewlet mend, daîma bindestê, eno zî yo hikmetê îlahî yo. Dor dor ma bun Eyûb aleyhîsselam peyamber ib, Allahu Teala en nîweşîya musîbet pîl ardî ser, uca de yo hikmet bi, şeytan o dewro hesudî esta, xayintî esta, qey ko Allahu Teala o, yanî îhtiraz şeytan û cewabî bid. Çunkî yî vatê, ya tu Eyûb aleyhîsselam çira tu şikir nîkir? Tu her çî do ci, tu mal do ci, tu peyambertî daw ci, tu ewlad do ci, tu cinî dê ci. Elbette tu şikir ken. Ma yî bivîn. Allahu Teala o cewab şeytan vera bela musîbet a yî ser. En bela. Ama Allahu Teala elbette o bela on jî qarşî yî don ci. Tekîn Ana dinya Allahu Teala tekin însan ana dinya ra gen, axiret don ci, en nimet ebedî o. Tekî însan ana dinya diz yo denge nawro. Gerçekte her însan tekî tonî zengîn, malî est, ama yo hetez ewladî çin. Yo însan tonî ewladî est, malî çin. Yo însan tonî tawê çin, meqamî est. Her çîr yo denge esta. O çira ma weko mana en edalet ra ma kot dûr? Edalet ra kot dûr ki semekî ma vate Allahu Teala nîkerd ki. Çiko Allahu Teala emir ma ki vat bikere. O weko ma çizgî ra nîş, ma xet ra nîş ise, elbette Allahu Teala karşılığı hayat yo musîbet non ma ser, yo bela non ma ser. Ma ay însan koyun bin dest yin, koyun bin emir yin, yinir bin mehkum. O xeta, xeta ma wa. Eğer ki ma pê emir îlahî ma hereket bikerde ve Allahu Teala von, ya eyyuhen nasu inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabaile litearefu inne ekremekum indallahi etkakum. Eğer ma an mesaj gerçekten ma biguretê, ma goreyê hereket bikerdê. Allahu Teala von, ey gelê însan, pêrin însan eynî ki zey yo şonî ke zepî. Ma pêrin şima yo cumerd ra, yo cînî ra viraşt, barcê şima ke şuû, ke qebîle, ke baxir baxir, ke milet milet, qey ku şima yo bîn dahana hol bisnas. Nîw ku von şima vaj, ez ana miletê mi dahana, a mileta bîn dahana holê ra. Nîko şima vaj zon ma dahana hol zî ay zon bîn. Nîko te vaj ana milet hola, miletê mi hola, mileta bîn xiraba. Nîko te vaj memlekî dewletê mi dahana hola zî a dewleta bîn. Inne ekremekum indallahi etkakum. En hol şima cê Allahu Teala. Etkakum, dahana zaf tersen, dahana emir yi anca. Yanî yo mileti îlla xususen yo heqsizî nêne kerdiş, yo bînir ondan sonra dahana torpil nêne kerdiş. Qusur, qusur ma o, nuqsonî, nuqsonî ma wa. Mele. Peki, hocam. Ma qusur xu qebul ken. Mala Cumalî çiz vun qusur ma o nîyo, qusur aqil ma o, tefekkür ma o. Yanî ma sok vun, "Innallâhe ye'muru bil adli." Ma cumî tena vun, ma tevera nivun. Yanî ma ina zihnen, urfen, her çiz ma bî laîk. Ma dîn heyat ra tecrîd ko, ko zerê cumî, sarey sadece fekid mend, o ruh yi ma tira girot, sadece beden yi, şekil yi ma verdo, o ma heykelî uca no ro, o ma ina dîr ra vinden, onîyen tira. Sebeb eno nîyo, cara en qede hikmetî îlahî, Allah en qede yo hikmetî yo, ma ra girot do kafiro edelet. Ya ke na mesela, mi va Hezret Adem ra heto êro zaf munaqeşeyê virazîya ve heto qîyomet iz virazîyen. Ez, Tayyip Hocam ayeto ra, hedîso ra mesela îzah kerd. Acaba ayî ki, yanî êr Qur'un yin dest nîyo û hedîs iz yin dest nî û ma ra daha adil î, acaba oca dayî Allay ra zaf tersay, Allay ra zaf îbadet kerd, aye ra bî adil? Û inî maz, inî non maz îbadet iz kerd û onc bî zalim. Ona yew sual yen ki, ma sebebî nîno zaf î, ez yew di hebin vaj. Hani tirkî vun, dille din biz veraset yoluyla aldık. Yew çîyo ki ona dadî babî ra girewt, ki şêlik ra girewt, ki însono ra girewt, ew çî, ine yew sebeb. Yew sebeb bîn iz, eger ma meselo, Îslam alemî qelb est, sare çin. Tonun diz sare est, qelb çin. Tonun diz hem sare çin hem qelb çin. Eke çawuno ki aqil da yew teref, o ki kitab da ver dest yew tenî, çimkî we hîn ay kitab senî haway aqil yê çin, yê hîn senî haway ti çina tira fehm kerse, gureb ay kitab ma êro, Qur'anî Kerîm ma senî haway ewnîn tira, ma vun Qur'anî Kerîm yew kitab muqeddes, guncaw berze ruenê, o kitab, Qur'anî Kerîm, gun desmaj bigîr bon, in pêro raşt, yanî zûr nîya. Feqet Qur'anî Kerîm, ma çirey mewzuyê ay anasir yê, anasir Qur'an çinay. Ma çira ayî pê aqila tehlîl nîkêr. Çim çina ra? Eger ti çawuno ki in hawa yew tehlîl viraz se, toplum ma, mesela, away va dinle dili gelenek olarak ma veraset yoluyla girot ya. Ma z vun, ma vun dadî babîyon xu ra ma inawa dîya. Aynun Ebu Cehil iz vatin se, ma vatin ma dîn pîrikon xu serê. Eke mesela ma diz yew tena vaj vajik, yaw tenî ona vun, ama ez rayêr Osmanlî ra şun, aw bî vuna rayêr Abbasî ra şun, aw bî vuna rayêr Emewî ra şun. Yanî acaba, yanî ferq yin Ebu Cehil est nîw çin? Wiz vun ez ay pîrikon xun verêno dima şun. Ez eyro, ez ona yanî Qur'an şima biyariz, pîrikon mi se kerse ez se yin kena. Yanî ez sey Qur'an nêkena. Ma vatê Qur'an nîkerd. Yanî ma Qur'an ona yew kitabo ki bigîr xu ver, zaf alim inawa yew fikir est û ez inî zaf weş xu rî çî ken. Çina ra yew înso heto aqilbalix nîyebse hed teklîf çin. Ma nî ser binê vinder. Hed teklîf çina ra çin o? Badîk aqilbalix bi, yanî in aqilbalix dim ra yew alim çi zamo aqilbalix ben? Alim iz yew zamonî est. Çawonok îlim id aqilbalix çi zamon? Yanî mesela belkî yew alim 25 serron aqilbalix ben. Yew alim 30 serr id ben. Mesela pêxember, pêxembertî ma vajik senî awa yena 40 serr id yena. Demek hîn uygun ay çî. Yanî hîn hazir ay gurî. Çaxuno ku yew însu çewrê xu ra, dormalê xu ra, tun çî zonay û aqil yey hîn pê resa se, gon ayno ini dîni biz, ini kulturi biz, ini înancî biz, ini çina ben wa bib, ayî bid xu ver, heqîqeten pey wijdona, pey îzona, pey îmona, ayno hone newerna tehlîl biker. Aw çaxonî eceba ini pey wendişa kerd xu dest, in zonaya, in mew qelbîyey, nî ona öne yew re yew hîn kerd, yê seye hîn kerd, aw, yanî çimk ona yew temel çin. Ama êr batid, çaxunok yew mesela dest gîrîyena, aya mesela ser ma vun beyin fırtınası, yanî aya mesela ser inîno, mesela ma alimun ma d vênên, fiqih diz vênenê, hadîs diz vênenê, kelam diz vênên, yin zaf yew beyin fırtınası viraşt. Feqet êr çin, êr çina ra, ma senî away ewnên dîn ra? Ma ewnênik ayik dormalê ma, ayik ha çewrê ma d, yin senî hawa yew şekil dîn ard meydû se, ma inî ra wet nişîn, ma nişîn in qabux xu, ma in çî xu bişiknî û vej tever, heqîqeten dinya vên. Ez îtya biney inay ser vinder. Mesela çend çeşît edalet estî, mi 13 farklı edalet, yanî ma vajî xocayê mi zî binê ti ra behs kerd. Ama yew ca diz mi hazir kerd, şeş heb mana edalet esta. Hanî Hezret Elî yew ca ona vun, edalet hol ama hakim daha hol. Yanî edalet mehkema daha hol. Her kes id edalet hol, feqet mehkema d edalet zaf zaf hol. Vun edeb zaf hol, heya zaf hol a, feqet vun cenîyon zaf daha hol a. Mesela îlim, merdum edeplî daha weş. Tîyat mesela edaletî mahza va, ma va edaletî îzafîye, ma va edaletî nîsbîye, ma va edaletî heqîqîye, tame. Ondan sonra edaletî mutleqa, edaletî îlahîye ma şînî nîno zîr bikir. Feqet tîyat yew di xususu biyar zon, yew zî ma edalet di menon gîn. Yew mana edaletî musbet, yew mana zî edaletî menfî yo. In edaletî musbet çin o? Edaletî musbet çiray di edalet id dîn çew nêkun vêr edalet. Neseba çew nêkuna vêr edalet. Meqam çew nêkun vêr edalet. Edalet her çî ra ver. Çimk edalet yew heq. Yew çîz el hequ ya'lu ve la yu'la aleyh. Heq her çî ra berz, yew çîz yey ser nîn çî kerdiş. Yanî we nêkun bin yew çî. Aye ra, eke, mesela, hakîmo ra, Bediüzzaman mehkemat vun, ez bîyen no şîyen bicû, feqet e bî hurrîyet nêcûyen. Çim çina ra? Temel heq înson hurrîyetê yê ya. Ina hurrîyetê ma ina wa vun. Senî awa Ehmed Kayay yew vateyê vaj, rehmetlî, vun, fikirlerde özgürlük, düşüncelere, inançlara saygı. Fikirde özgürlük, fakat inançlara saygı. Eger ma çawono ku fikron hurrîyet bi, mi zî ina wa yew maqalê mi esta za nusen, el hurriyetu fil efkar, mesela, wel adaletu fil ahkam. Yanî fikron hurrîyetê, feqet ahkam de zî adalet. Çawono ku eger înson heqîqey manat hurrîyet yê ime selb kerdiş se, şima oja, yanî neşîn dîn yê ra behs bikirî, neşîn yew heq yê ra behs bikirî. Çimkî çina ra heq verî tira gîrîyaw. Allah her kes hur viraşt. Hur şawit ina dinya. Êrû zî ma mesela çaxonok ewnînî, mesela, edaletî musbete mi inke va, yew zî edaletî menfî, in xusus id, eke esir ma Bediüzzaman vat, ama Îmam Ebu Yusuf, belkî huquq tarîhî, in yew norm huquq id, dinya ilk in telefon. In huquq de, in tarîx id, Îmam Ebu Yusuf naw rue. Edalet çaxonok tarîf bise, tarîf edalet ino. Musawat û heq, awk wayir heq, heq yê ci dayîş. Ina edalet temom nîyo. Ew çaxon edalet pê çinaya ben temom? Awi ki suçlî yo gon cezayê bîr dayîş. Ew çaxon inîr ma vun menfî edalet. Menfî edalet iz çina? Çaxono eger awi ki suc yê est, eger qarşî suc xu yew ceza nêveyn se, in iz edalet nêben. Edalet yo, tabî edalet nêben. Ez in çî biqedên. Êrû zî, mi çina ra va edalet Qur'un, edalet Qur'un, "Ve la teziru waziretun wizra uxra." Hîç yew zamo, hîç yew dîn, hîç yew înanc, hîç yew meqam, in xusus id heqî şexis nişîyen îptal biker, la in meqam ra, la in dîn ra, la in înanc ra, la in mezheb ra, la in terîqet ra. Çaxonok ona bise nêben Qur'u. Ew çaxonok nêbi Qur'u se gurê ma çin, ma her cum'e, "Înnallahe ye'muru bil adli wel îhsan." Yanî yew mileta kitab xu bigir bin lingon xu û mînbera ayetê bigir dest xu, ew Qur'u ha yê lanet ken. Vêr yê Qur'u girot bin lingon xu. O yew ayet iz kerd dest xu, o vun, "Înnallahe ye'muru bil adli." Wullah Allah eger te heqîqeten îmon ard in kitab, komik muxalif edalet se, eger babî, semên babîya qij yê kerd hepis se, riziq yin birnaw se, înson surgun kerd se, tênê nêvon se, zaten tê zawî yanî. Aye ra Qur'an-ı Kerim isterse Emewîyon, isterse Abbasîyon, istersa Osmanlîyon, kom ben wa bib, zulum, zulum, aye ra komo ki zulum biker, çina ben wa bib nomeyê zalim, û komo ki adil ib, acaba Nuşî Rewan, yanî çina ra ma tira von adil, yanî Qur'on zaf wend aya, Qur'on hema nîyemer. Qur'on hema nîyemer, Nuşî Rewan adil ib. Aye ra adalet sifatî gore bi Îslametî nîya. Aye ra ez Mulla Camî von ki, von yew kufir ib, ma vajîk, o îdare yin adil ib. Yew ca de Îslom ib, o îdare yin zulm ib. Von kom tercîh kom ben, von awik îdare yey bi edalet, feqet dîn yey kufir, von awi tercîhî nîben. Çim çina ra Qur'anî Kerîm sebeb omeyîş yey zulm, heqsizey, mîyon millet ra wedar û edalet hakim biker. Aye ra ez pêxember ma sallallahu aleyhi ve sellem, Allah vun mi ti qey rehmet şawit, wez hedîs id, wez sebeb omeyîş xu Qur'anî Kerîm diz, onc Allah Celle Celaluhu vun mîyon însonon ta edalet hakim biker. Ma zî nî îlla ona semendî şexso, semend inîno, inîno nîye, çawino ki ma babî xu zî qarşî heq id sey cîron xu tepişt, aw çawin wulay ma adil. O ma laj xu nû, laj cîron xu zî qarşî heq id ma eyn tepişt, ma adil. Nîye wulay in laj min o, in iz dayzay min, in aqrabay min, in nêzun çina. Êro Mulla Abdullah, ez inê rahatlıkla vaj, çawino ki yew cinayet bi, yew suc bi, yew xeta bi, ma vajik lajî yew feqîr û laj yew zengîn, laj yew feqîr û laj yew walî, pîya eynî çî kerse, Hezretî Umer iz von, ma ez edalet kom re musa, çawino ki şi Îron, deveyên yin ra gîrîyay, o dim ra yê laj xwu îdom kerd, va ez edalet yê ra musa. Çim çina ra laj yê bi zî nişyêne nay peyser çî biker. Yê a xeta kerda. Aye ra ek ma ra se, keynayak Amerka ra emey Filistîn id va se, va eger zalim ma ra se ez ma ra nîyo. Hema ma Îslom nişyay aya keynayak Amerka ra emeya Filistîn id ina qal vata, ma hema nişyay memleket xwu dona yo qal vaj. Ma vajî ki cîron xwu ra, ma vajî ki biray xwu ra, ma vaj embaz xwu ra, ma vaj babî xwu ra, wulay zalim ma ra se ez ma ra nîyo. Ma çaxono ki va zalim ma ra, ez ma ra nîyo, ina mesela qedîyena. Yoksa çaxono ki ma va la sebeno, ni ma ra la. Wulay la, aye ra edalet ino, musawat ino. Yanî gerek ki heq her kes teslîm bikir. Eda ma do qedenîyo, ma de ek zalim aîlê ma ra, ma çim xwu qefelnên. Qefelnên. Ma ra, ma çim xwu qefelnên. O cemaet ma ra, ma çim xwu qefelnên. Terîqet ma ra, ma çim xwu qefelnên. Yanî enê dîn, memleket ma ena esta, dîndar tena nîye. Komunîst ma zî o qeyde, kapîtalîst ma zî o qeyde, milliyetçî ma zî o qeyde, ummetçî ma zî o qeyde. Yanî ma en memleket komple o, yanî kompîle o. Eynî exlaq ho ma pîyorin id. Yanî eke mesela o ateîst bêr vaj bisilmone ti adil nî, kot yin dest, yin bên zalim, kot enîn dest, enîn bên zalim. Kot ay bîno dest, ay bîn bên zalim. Vun tirkî di vun, vur al birini, vur öbürüne vun. Ma îtya de yew çî vaj, yew çî vaj. Ma mücadele ilku nêdon, ilkelerin mücadelesini vermiyoruz. Biz şahısların mücadelesini veriyoruz. Biz toplumda bir şey ilke haline gelsin, biz onun mücadelesini vermiyoruz. Yani bizim davamız adalet ilkesinin toplumda hakim olması değil. Bizim davamız birinin o makama gelmesi. Belê. Yanî ma daway ma na ya. Aye ra ma partîyê ma bîyêr îqtîdare, wa bîyêr, wa ya partîz bîyêr, wa na partîz bîyêr, ama gonî ma inay rind bizonîk, qural, qaîdey, hetû ma mucadeley quralon, qaîdon nîd se, Ay qural qayde çinay. Ma vajî ki in dewlet batîyo, inî 10-11 hebûn ard insan hakları. Ma êr bön dîn xwu, esasatî dînîye. Ma bönî ki mesela aqil, mal, can û nesil, ma vajî ki înanç, hurrîyet înson, inî ma dir çin. O ma vejîn televîzyono, ma vejîn çîyo, ma vonê ki ya ez linga xwu ona bişû se beno, ez gijik xwu in terefa şona biker se beno, ez vilênce bicaw, acaba rojê mi se beno? Ya çî bî çinî ki, yanî ini bibizî se beno, çi beno, ini şexis tu. Yanî êro ma hanî inîno dima. Ay ona ona erdîşo verdun, cubo erzên xwu ser yên, ti önînî ki vun ma filo kitab in hawa yew çî est, vun ma inî vun. Kardeşim, ilke, ilke. Gerek ma ilku, ilkeler, yanî esasu, yanî dîn pê esasona yen meydo. Tu çawona xocay ma roj va, va yew aslon, va yew şekil yê va dögme bik wucud mi ser, va boç ey ra başle kerd, va deja va boç çinî. Dim ra çi va iniz çinî, iniz çinî, iniz çina. Ma dir, çawonok edalet çinî bi, haq çinî bi, hurriyet çinî bi, ini çinî bi, çina est. Comî ma nimaj ken, wellahî her ca, yanî isterse komca, yanî qusur meyn bel comî şima tun mehluqûr eger nî qefel nîyê şuyn oca. Yanî mesela aya nîya. Mesela çawuno ki yew îmom, îtya mi binê kerd der, yew kelîma vun, xocay mi hol zun. Mesela hicret kelimesi fiil a. Fiil, fiil. Hicret şayo. Yanî hicret Hacere ra yena. Yanî yew fiil a, yew hereket, yew aksiyon. Yew malla, yew aşm xutbet û hicret vaj. Vaj û vaj. Çirey cemaat ay mallay ra çina fehm ken? Malla hicret ra behs ken. Ama malla yew roj, yew ca ra, yew ca hicret biker, bir cemaat bir malla çin vaj. Wellay malla hicret kerd. Aw çawun cemaat musenik hicret şiyayo. Yanî yewna memleket şiyayo. Yanî sadece mînber id. Ma ayeto mînber id onên. Heyat ma de ayet çin. Aye ra Muhammed Îqbal onc ruh yê şad ib, vun, Qur'u çewr ma un, Qur'u tuir nazil biyo, senî away aw şekila bun ti Qur'un ra fehm kên. Ma vun Qur'un ma pey Ewropa kên Îslom, ma pey Çîn kên Îslom, ma bir, ma zî Îslomê ra kewt dûr, yanî çew nawa çî qebul nêken yanî. Evet, qusur mewn mi zaf kerde. Estağfurullah. Umarım. Estağfurullah. Keke Süleyman, ti xeyr mi? Zaf zaf xeyr. Xeyr mi? Xeyr mi. Xocê min delal, ez sima pîyorun silmûn xwu erşawena. Aygê ma gueşdarî kên, eyên silmûn erşawena. Înşallah pîyor hol silmit. Temaşeker ma estî, enî mesajû nusenî, ayg ma sîyer kên, ti temsîlcî yin pîyorune, ma nomê yin ra ma ti vetî ki sankî ma ay pîyor vet, her neyin teyîtîya. O ti yanî temsîlcî xelq ê. Tîna baş se? Mesela rind esta, baya Süleyman abi ra têna von. Süleyman abi ra tersen ayr ez von. Mîro, ene ser ama yir îkram ken. Keke Süleyman, ti senîn, keyf tu hol o, saet tu weş înşallah. Elhamdülillah, çok şükür hocam. Te seken, durum tu senîn, pir quwet ma baş. Hem tabi, hem tabi. Ma yo şiir vone, Zazakî, Zazakî pê ma nome vaj, ma vaj mi za, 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 ma tizde biyer vaj za, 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 pê ena Zazakî perna. Îna malay ma qal bikî, fîlozof ma qal bikî, şair ma şiir binusî, hikayedar ma hikayû vajî, o ma keyê xwu di qisê biki, qehwê xwu di qisê biki, kuçê xwu di qisê bik, en zon ma ver dîyen. O mektebû di hênî ma edalet wazen, înşallah edalet yen, mektebû qij ma pê zon xwu tedrîsat vînen, o wext zon ma xelisîyen. Ama heta o wext ma nivindên, Ma dest ra çi ome, ma Zazakî qal kên, Zazakî vûn, Zazakî diyêr kên, Zazakî şîîr vûn. Keke Suleyman, ti vaj. Ti vaj, peki, ço nêtepiş. Ti, ki Tayyip Xoca qey ra ma şi? Tayyip Xoca nişka wir. Peki. Ma pê awkê Munzur ma dewam bik. Awkê Munzur zaf yo cêra vejyena, wisar di yen zê yola sê zêdyena, ûnûn payîz çirê ya kêm nîbena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Umnûn payîz çirê ya kêm nîbena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Awkê Munzur zê cemêdya serdina, ya çi weş hamyon bi rûnid gêrena. Ina rindî aqil sarê çoy gena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Ina rindî aqil sarê çoy gena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Ma çonî zûn ina aw ça ra yena, ya ehn weşa harî çoyîr wîyena, deştê Dêrsim ha pê Munzur cuyena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Deştê Dêrsim ha pê Munzur cuyena, ya zelala ya delala zaf weşa, ya heyata ya şîrina zaf başa. Awkê Munzur zê îlaca dermûna, kum yê bişim nîweşî ra pawena. Ertuğrul vûn ser duyes aşm ha yena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Ertuğrul vûn ser duyes aşm ha yena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Homa saet weş bi tu. Zaf weş, înan tu zerrê ma kerd rehet. Sê okê Munzur diyerê pîzin qede weş a. Kekê Suleyman, yo pers mi tu ra esto. Îna inkê kot mi vîr, inkê ena deqa kot mi vîr. Ma en wurşên wurzên çê, mi xiyal nome ez pers. En şîîro xo ti kê nusên, yanî senî îna kuên tu vîr en qede? Kuma saet, kuma saet. Kuma saet. Saetê yê esta. Yo cê yê est. Merdim batal, kek çîyo mi kot vîr, can nişen, nişen. Ya, ay mi zot ra, yanî, saetê yê bölün ya. Ek ti betal ê se hîn ço betal çin yo. O yo qij tu est, yo qij tu est, o kîye tu zaten ço betal nimûne. Senî ti betal ê? Ti betal verden? Bir de wazê şima wile, warza to eşt kê tu, hîn gurê tu qedîyo. Hîn wela betalê tu çin ya. Aynen, aynen. Yuna pers pers. Aya hala wextî, yanî yo çî kun qafê tu ve yo îna se îlham yo çî yon, aya hal ca tu warzen nusên? Hocam, inkê ez inê vaj, ez wirzena nusena. Ez doğru wa. Mesela ez vuna, ez cihêt ra şina çarşî. Yo çî kuen mi vîr, ez ca telefon gena xo dest, ca nusena. Hîn ayî ser ez şina. Belê. En ruej peyîn, En rêj peyîn çê çî kot tu vîr, newe tu çî nuşt, nîyo nuşt? Wele, en rêj peyîn ez a yo îlahî. Sekiz hêce ser ez a yo îlahî ya çî kena, nusena. Heşt hêce. Hemen, hemen, hemen. Heşt hêce weş Seyda. Hemen mi kerda tamam. Heşt hêce nusen. Îna yo çend heb hot hêce est. Evûn de şeş hêce miz est, ayê kêm çinî, new hêce estî. Yo zî failatun, failatun, failun, ena aruz. Yo o wezin est, yo dina wezin est mi nuşt. O feqet min yine de honc en heşt hêce weşî. Mesela, ez tira yo çî vaj, yo di kelîmeyî, di satirî vaj. Desmaj gena, nimaj kena. Ez Rabbî xwu, yo telefon nuşto, yanî ez ki mi vîr nîke şima ra vaj. Mi hema newe nuşta. Yanî yo îlahî semê desmaj, semê xeyr ser mi otir yo çî viraşt. Süleyman, înşallah. Süleyman abi. Buyur hocam. Mala Abdullah Süleyman abi, yanî enik şima ena qarîhe şaîre şima esta û qelemê şima qayîm a pîta. En çî ser yo binusê, yo di heb, hîrê heb, en esrar o, tez o, en ho gencun ma mehf kön. Bo zerrê ena yo aşmid, yanî dewê ma di tenon xo kişt, yanî genc. Emtaxid xo kişt gencun, başqa ceyun xo kişt gencun. Ve en tez bînatê gencun id zaf ho bin vila. Ti yeqîn bikir bi nufus guere, Süleyman abi, bi nufus guere, zerrê Çolîg id belkî ay gencik hê tez şimên, aded yin, omartê yin zaf o se inig hê înan bajar Hamburg bi nufus guere. Yanî yo qisim omey ti en zerruna ruet o filan gêrêya ome o mîkrob o, aya niweşî yo. Yanî îhtîyacêk hetekna inkî ome nafir memleket iz hê. Heteknin enê ser heqîqeten şima yo çend heb şîîron binus, yanî genc, delal, însan ma. O inik hê ena rezaletê kên, romên, yanî ê dowun id romên, yaw çirê merdim zehîr romit bo do hemşerî xwu. En hemşerî tu, yanî ma pîyorê şar Çolîg bin, şar, yanî mintiqa ti 30-40 ser bayk ti jêr pîyor bên qij yo bayk yo deyk, yanî o şima senî enqideyêne, semê çend heb qurişûna, çend perûna, yanî însan xwu bên zehîr dûn ci, genc xwu kişên. Ya rojê yo cînek omey tîya mi het, ya persê, va filon memleket id inig in tez çî rueşên hama inî îdon bên nibên. Mi va yanî ayig yanî pîl yine, ero va pîl yin qij yin, cinî Almonî, va pîl yin qij yin, pîyornun va bîren yanî sarê yin tira kîren. Ya va bo yo laj mi. Yo laj mi va dinyê mi, axiret mi yo laj mi, mîyerdê mi zik merd, yo laj mi, va inin girot laj min delal be misna, va pênê dî dêrzîn de xwu pê dêrzîna merd şi. Yanî ez yo deyka va. Enkî yanî enê ser heqîqeten şima yo, yanî yo aksîyon ma vin, ma viraz bine millet en heta ma, yanî diqet millet mo înşallah. Hocam, belê, înşallah. Înşallah ma yo, ma en memleket xwu sadece malay nîye, şaîr nîye, pîyorê muştero, pîyorê melemo, muhendisî, tu vajî dewicî, rençberî, esnafî ma pîyor. Gereka ma seferber, seferberlik îlon biki. En welat xwu ra ma en esrar o, eroîn o, en çi melanet o, ma en welat xwu ra eg ma nerze, laj filon kes ma eşnawên kot mîyo, dima ben laj cîrûn yo merdim ma, dima ben laj cîrûn ma, dima ben birê ma, dima ben laj ma, dima ma kuên de. O tabî en esrar senî yo belo pîs ay kot de, ay qij xwu, qij yin kot de zaf hol zon. Hîn îtya îzahî kerdişî îcab niken. Heqîqeten hocam ma tu teşekkür ken, tu ene te Almanya ra îtya tu yo îqaz xwu şirawit, en îqaz tu înşallah pîyorê zonayê ma, pîyorê merdî ma, yanî zonaye, zonaye, yanî her kes zon. Wela dew, yanî ma eşin rencberûd qal kene, esnafîd qal kene, îno bike meselo tahlîl kerdişi, pê mekteb û pê dîploma nîyo. Her kes zon, her kes pêr xwu ra gereka en melenet, semed weradayîş yê ma bixebit. Kekê Suleyman, yona destê xwu ti eşkên ma rê bon, ma uca ra pê, Ez çi vaj hocam, ez çi vaj, Burhan hocam, gerçekten ti çîko hol ard ma vîr, înşallah ma aye ser vindê, ayrı bir olay. Yalnız yonê çî ez şima ra vuna, mümkünse, mümkünse, mesela ma televîzyon seyr kên, pîyor demunçe hê dest de, non pa kişên, tu vun qey otir, yanî sanki qanun çinî yo, pê da qanunî, o pa vecen, sen aya kişen, o demunçu non pa kişen, o tifing non pa kişen, pê in kiştiş millet çîyê xerîpîya. Yanî, dengeyê xerîpîya, denge xerîpîya. Qusur mên ez zî tîya yew çî vaj. Toniniz istor girewt, qilîç girewt, xwu dest kelo birnenî. Pîyor yanî eynî, yanî eynî, eynî yanî. Gereka ma ene ser Istoro, sarıklı, cübbeli. Semed in qetil qîtar ser ma vinde. Merik sarê xerîpîyana ca şin, cinê xwu kişen, laj xwu kişen, nizana, ya in çi kiştiş ya? Gereka binê in malê zê şima. Şima, yanî malê bilinçli, malê zunayî. Gereka îtya, mi gore, yanî ez hêt xwu ra vuna, şima gereka yo nasîhat hol, yo waiz hol bi, in çî. Hiç olmazsa millet înon ser wa şima gueşdarê şima bi. Wellahî hocam, bo îtya yo çî vaj, ki xoce, Cumalî xoce bira cuwa ver va, minbere de va ma wini, ma en ayet bo Qur'anî, en ayet pîyorê dinya zona. En ayet, yanî tu en hadîse madîse bi, Amerîka ra bîyar heya Avustralya, en ayet Qur'an her kes xeberê yi esta. Yanî men qetele nefsen fekeennema qetelen nase cemîa ve men ehya fekeennema ehyen nase. Yanî tu yo înson kişt, sankî tu pîyorê însonon kişt, tu yo înson xelesno, tu yo înson yanî heyatî xelesno, sankî tu heyat pîyorê însonon xelesno. Ey în înson may, genc may, yanî hey yên, onda pê teza, pê tefecîya, pê enîya, pê aya, hey yên kiştiş veya yi xwu kişên veya yên kiştiş. Heqîqeten ene ser yo di programon ma virazên ve kom çi dest ra yena wa ay bikir. Yanî înson con xelesnayîş muhîm ve ilk emir, ilk emir şerîat iz, meqsed şerîat û verîn iz hifzun nefs. Yanî nefs muhafaza kerdiş. Aynen, aynen. Kekê Suleyman, qalê xo, kerem bikir. Xestexune estê nawa, çonî persen qehrîyawa. Xestexune estê nawa, çonî persen qehrîyawa. Ina sê, pardon. Ina sênî yo dünyawa, bîye wiharî zuara bira, bîye wiharî zuara bira. In îllet pîs mepers mi ra. Xestexune çonî wîyen, pê derdûn xwu o heşir ben. Ma nêzûnên hel ma se ben, bîye wiharî zuara bira, bîye wiharî zuara bira. En îllet pîs mepers mi ra. Zaf nîweşa dêrd mi girûn, weş nîbena pê in kulûn. Zaf nîweşa dêrd mi girûn, weş nîbena pê in kulûn. Doxtor mi ra toyê nîbûn, bîye wiharî zuara bira, bîye wiharî zuara bira. Îllet pîs mepers mi ra, hê mi ra vûn ti bî qanser, hesir çimê bî zelaser. Hê mi ra vûn ti qanser, hesir çimê bî zelaser. In derd girûn ma vist ceser, bîya wiharî zuara bira, bîya wiharî zuara bira. In îllet pîs mepers mi ra. Ertuğrul vûn ez sebena, pê in qehrûn ha mirena. Ertuğrul vûn ez sebena, pê in qehrûn ez mirena. Ina dinya mîr nîheyena, bîya wiharî zuara bira, bîya wiharî zuara bira. In îllet pîs mepers mi ra. Evet. Homa saet weş. Keke Burhanettin, ez na tu, yo deqa. Mala Abdullah, ez yavaş yavaş gera vej, çünkü ma hîn, sual mi est, îna ti çend deqe eşkê, hiç olmazsa. Çî en derheq cînasê de başka ti eşkenî yo çena kelîme vaj, nîyo en derheqê çî de yo mesaj ti dûn derheq en esrar eroîn, en uyuşturucu. Wela esrar eroîn, ew muhim bun mi ra yo millet pê gencun xu wa hapa, yo şele pê gencun xu wa. Yanî ver şin o genc ma sermaye may. O, yanî Peyxamber aleyhissalatu vesselam mesela va derheq gencun id, wahar gencun vejên, va wextê mi dawê xu êlan ke genc wahar mi vejê, gencun îmon ard, ama extîyarun ez înkar kerda ve gencun paştê mi, extîyarun yanî mi di harb ke, ama ena neslê ma enqede yanî her heta ha xerîpene, yo heta tefecîyê ya, yo heta esrar eroîn o, yo heta exlaqsizê bîya, zaf yanî dîn temîzê ya, dîn taharet. Yanî taharet exlaq o, taharet yanî maddî bin, manevî bin. Yanî şima ê peyxamberun wextê ma onên miletê yin ra ve ay yin vera vinêrten, ro vete enî însan wazên temîz ib. Unasun yetetahharun. Yanî wazên temîzê, ena temîzê exlaq, temîzê aîlî, temîzê, yanî hal, hereket, enê gere ma min gencun xu, yanî bid vilakerdiş gencun xu ena pîsê û en necaset o, en çîyon ra muhafize bikir. En wazîfê ma pîyorunun o, kom mi çine dest ra yena. En memleket, memleket ma o, însan, însan ma o. Yanî eger ma dêrdîyê xu rê derd nikên veya ma rencîyê xu rê renc nikên se, o zaman yanî biratî yo, însanetî yo, hemşehrî yo, hemwetenî ma, yanî yo maneyê nimonena. Înî heqîqeten yo derdêko pîl. Heta ve heta ez şima rê enê vaj, yanî en derd ve en illet, ki çî va illet, yanî şêrê xu de heqîqeten en illet, yanî heta ve heta nomê ma, yanî en memleketê ma yê ti veyte Ewropa de, yanî nomê ma xerepno ve toyîn zî vejên bi nomê, meselen, îşte, ne enî nomeyê Qur'onê çin o, sinî bina cuwa ver mewlid vaten, eynî eqde toyîn zî vaten, ela en esrar, en eroîn Qur'onê nomeyê nivîyarin, aye ra ene ya helal, ya Qur'onê de o çuk muskir, o çuk aqil însan, însan ser ra bin, çi qeyde bin wa bib, harom ve pîs ve illet, na ê qij gawirun, ê qij gawir, qij Îslam en gure çin yo. Yaw însan, însan, heyat, heyat. Yanî ma hê ver, ver Îslamî yo, ver Xirîstîyanî, ma însan. Ha, Allahu Teala însan qarşî Homay meşhur. Ama mi çimon xu ra fetwa dî, çend heb malon ardib niştib, ina helal beren, biruşen, yanî aynik en gure kerden, ki jin bacî kot min en gurun, hatta îtî ome kiştiş, aqil înşallah ome sara, ama yanî va ço bi dîn Îslamî, dîn Îslamî semed en melanetê o, ena pîsê ez wa alet nikir, wa nizon, ya nomeyê kitabonê çin o, nomeyê nizon çin o, kunca çin o. 30 qede, 40 qede uyuşturucu est dinya de ki. Sentetik vun, kimyasal vun, kokain vun, eroin vun, esrar vun, morfin vun, marijuana vun. Yanî enê pîyor, hatta ve hatta şima ra vaj, enê pîyor raqî ra daha tehlikeli enê. Çünkü yanî enê kiyon kên xirabe, enê kafê înson kên xirabe, ve peynî ya merg, ya kriz, ya yo ve exlaqsize, yanî kum kot minin gurî se, her qeyde exlaqsize tira yena pawitiş. Wextê aya saate kriz yomo isterse hatta îcab bikir, namus xu ben raşon, ê peron bir biraz oçuyor. Yanî en cinayet, cinayetêko pîl, enî vera heqîqete gere ma sîne siper kir, vindir. Enî ez vun, yanî. Belê. Sedat, zaf teşekkür ken. Homa saet weş bid. Mir musade bikiren ez gereşîye çünkü ber qefilyon. Kerem bikir. Homa rahat nimun. Allah torî şima, Allah rahat bid. Sarî çimû ser hoca. Sarî çimû ser. Galatayî, sêdê ma. Ma tu ra ez yo mesaja peyin bîyer, 2 saet vîyert wext ma, kerem bikir. Belê, her wext edalet ma von. Wexto edalet çinî bi se, yo cekit, oca raşayo, yo, o temelêko bî edalet ib, o temel iz dewam nîken, şîyen ra. Edalet heyat ma her ca gereka bif. O her karê gurê ma, her mana de yona qeyde lafzı, her wext edalet ma von. Ya zê pî depiştiş a. Enî ma rê yo mîsalêk, ma onên tera yo însu esta ko yo dês non ro, veya yo temel dês erzen, ewil o terazî aw non ro, bi o gore temel xo erzen. Wexto dês iz ken, dês iz ken raşt, onî şaqul est, vercu şaqul ib, eka ez terazî aw est, non ro. Çunkî eger ke edalet zê pî nîb se, o çar rukun, çar temel. Yen me, yen me. Veng yen? Ma nîn. Yen me. Wexto terazî dês zê pî nêr se, cêkid teber ab, cêkid zerre de, cêkid berz de, cêkid nizd se, o dês elbette şîyen ra. Min yo cemaat id, min yo toplum id, min millet id, wext edalet çinî bi se, o toplum muheqeq rojêk şîyen ra, rojêk felaket yen ser. Edalet wesif Allahu Teala, gereke ma pe edalet dewam biker, her daîm edalet ma vun. Belê, wesif Allah yo, ma gereke pê o wesif Allah biwesifî. Teşekkür ken, sêdê min delal. Veng biryen herhalde, yo internet yo sıkıntı esta. Veng omen me. Veng omen me. Tamam. Yo problem çin yo. Ma tu ra yo mesaj bîyer, kerem bikir. Yanî ke senî awa Burhanettin Hocay va, in derheqê gencûn ma d, xortûn ma d yo xebat, ez inay vaj, çawino ku qîmet heyat yo toplumik nêzona, yo milletik nêzona û xirabê îme yey ser yo gencê wefat kerd, zonuk heqîqeten merg genco çiqas ha yo elem û yo derd û yo keder, ma gencon şarî sey gencon xwu bizon se, Allah gencon ma muhafaza ken. Feqet ma vacik wa genc şarî wa bik bela, wa bik çî, o genc ma wa bixelîs, Allah in bela on çarnen don maz. Maz kuyn aw bela. Eger in derheq gencon, acaba ma senê away, ma binê yew toplum, ez binê belkîn vatey mi zaf, hanî tira vun radîkal, radîkal yen aslında normal. Ma zaf ton çîyon de ma zaf keyfweş bên. Hanî ton înson miren mergin, ma va cephe de mirenî, yewna ca de mirenî, şuyn hac, hac de miren. Û ma vûnî kî bo inî şehîd bî, bo inî ona bî, inî ona bî, inî ona bî. Mirî, yanî eyro ayî ke ina xirabeya ha miren ma gon inî nor zaf bibêr. Çimkî inî esas meselay ma, derd ma ino. Ama ma inî, ma vûn îşte esrar şimit, eroîn şimit û merd. Ama enî yo herb yo, Seyda. Ina herb de beter. Ina senî ki herb de tay patronê sîlaxo xo rueşên, en herb de zî îşte bo çina ra, çina aw herb de aw şehîd ben, inu nêben? Ma gun inî ser iz, ma bid xo çi. Demek hama xapênên. Pey silaha kişe ben şehîd û pey eroîne kişe şi cehennem. In toplum wazîfeyê çina w? Yanî in toplum gureyê çina w? Ma gerek îtya ma mesul nîyebse, ma o guneyîn id ma iz wertax î. Ma hem ayîk silah don dest qijon ma, kenî teror, û ayîk iz eroîn don dest qijon ma, û yin kenî ona perîşon, yin kenî morfîn, yin kenî, îşte întihar kenî, netîce, inî ser, yanî gun yew, her kes id yew hesasîyet viraz. Yanî hesasîyet çawonok nêvirazîya, ma dîn xwu zaf ray qusur meyn, miz ay fetway ton mallayo dî, o dim ra ewlad yînî ki cenaze yînî me bermayn. Çim çina ra, aw çawon iz ez düşünmüş bînî. Yanî senî haway vatin, la hanî vatin, lîron gawuru vatin, hanî çî don vatin, wa oca bid, îtya ma apartmano virazen, ma arabo gîn, ma arsayo gîn. Ama sebe qijîn iz şî. Awo ki non xwu pey veşnayê bon, veşnayê cîron xwu na hakon xwu germ bikerse key yê iz xeripîyen. Adir kuen key yê iz. Ma aye ra gonî ver cîron xwu biduşmuşî. Ma ver, wa adir nîyo key cîron ma, ma gerekî, in dewlet kom ben wa bi. Heyat bütün însono, heyat olarak heyat herkes muqeddes. Çew nişên vaji ko, yanî heyat inî daha zêr qîmetlî o, in bîn daha qîmetlî o. Çimkî wayêr pêrin iz Allah o. Allah pêro xeliqnay. Çew çew nîyard dinya. Dadî babî sebeb. In xusus id, ez wazenik heqîqeten in derheq id ayî ki kom ben wa bib. Ena mesela ona pey ra, dormale ra, ayîk menfaat vênên, ayîk hanî in gurû mîyon dî, wa çew eger yew çî este, yew însonok silom nêdeyena wa nêdî nîno. Wa nêdî nîno. Çim çina ra? Inî ona yew qatilkarî kî ewladon ma, ewladon însonu, cîgeron însonu veşnên. Merdimok cîger biveş, silom heq nêken. Merhemet heq nêken. Toplum id ini ey tewnîn îtibar yin est. Tewnîn qîmet yin est. Yanî in înson binê çina ra, binê aw ruetu, bî wayêr malî, bî wayêr pasajo, bî wayêr apartmanu, o millet şuena yew zî inîno ra, ya şo xur çöp ra, ez inî îdia nêken, şo xur çöp ra, no pêser buer, ama çî nîno mew, boykot biker. Nonê nîno nêwerîyin. Komik toz biruş, heroîn biruş, yanî non ayno nîn werdiş. Çimkî çayê nîna werdiş, çayê nîna werdiş. Yanî ma gonê nê ser yew çizgî ruyn, ma gon yew çî ruyn. Ma çawano nêna ruy. E, wellahî çî nêben la, la iniz cîron ma, la iniz akrabay ma, la iniz ballay filo dew, la iniz şêx filo cayo, la iniz seyday filo cayo. Kardeşim, ina dawa, daway dînî di her kes yew. Yanî aye ra hurmet ma kên, feqet in xusus id, qusur meyên ez yew şîîr bon biqedên. Kerem bike. Dînî zafin mal û serwet. Guya ma rî kên nesîhet. Qal û qisey yin hîkayet, şew û roj kenî sîyaset. Dînê xwu kerd alet sîyaset, dîn xwu kerd alet tîcaret, dîn xwu kerd alet xemaset, yin dîn Allay rî kerd xîyanet. Dîn zafin quwet û dewlet, dîn zafin zulm û heqaret, şew û roj kenî melanet, yin Qur'onî rî kerd xîyanet. Tefrîqa kewt cemaetû, sîyaset kewt terîqetû, ne heq mend ne heqîqetû, emel yin zulm û heqaretû. Ne şefqet mend ne merhamet, ne ehlaq mend ne edalet, ne şeref mend ne esalet, ye yewbînî rî kên îxanet. Mal zafin, malay waz dûn pey sîyaset. Xutbe dûn pey emrî dewlet. Mal pêser kên pey dîyanet, yin id çin nîya îlm û keramet. Luks û îsraf bî hed û hîsab. Çaxûnek şuyn verî mîhrab, ma rî vûn îsraf dîn ma di xirab, Allay Qur'on id ma rî kerd xîtab. Pey quwet însonûn tersnenî, pey dîn însonûn xapeynenî, pey sîyaset yin kole kenî, pey mal û meqam erînenî. Yanî ma gon xwu nêruş. Çina ben wa bib. In xusus id ma yew ray mey dinya û eger ma qala heq, ma rayer heq ra nêşuîr, surey, wallahu alem, Îsra 17 id wa her kes böyn. Oja Allah Celle Celaluhu vun ma her kes kum kum dima şiyo, ma ay cemaet, ma ay terîqet, ma ay sîyaset, ma ay topluluk, ma pey serey yina, ay reîsun yina ma on heşir kên. Allahu Teala yin onu û yin iz pey yin id vun şima kum ra hes kerd, şima kum dima şî, şima qala kum tepişta, aha awi, aha şima. Bo îtya d hesab yin yen veynayîş. Aye ra z ma qarşî Allay, ma qarşî pêxember diz, ma qarşî însonon diz, ma qala heq ra şaş nîb û ma reyar heq ra şaş nîb. In yew çend roj dinyay ma ha tey ma şuyn, Allah ma uca d şermizar nêker. In xusus de şima pêrin ir teşekkür ken. Allah razî. Û in senî away şima va, in xusus id, in derheq id çi îcab ken se, ma qay gencon xwu rî, çawunok genc ma çinî bî, nesla ma çinî bî, ew çî bîz yew deger, yew qîmetî çin. Şuîr yew keye, eger yew genc tira wefat kerd, cenazayê warişta, o keye bîyo qebir, aw keye bîyo zîndo, aw keye bîyo xirabe. Aye ra ma gon deger bid heyatî însono. Ino kum dewlet id beno, kum milet ra beno, kum dîn ra beno, kum kultur ra ben, kum zon ra ben wa bib, gerek ma pêrin sey xwu bizon. Her kes iz yew dadîye esta, yew babîye esto. Her kes iz way birayê est. Allah muhafaza biker gencon ma pêrin. Pêro genco muhafaza biker. Allah razî, teşekkür ken. Kekê Süleyman, ma tu ra zî yew mesaj bîyer. Eyvallah. Inke gerçî Cumali Xoca, Burhanettin Xoca her şey va. Hîn mar qisî nêverda. Allah yina razî. Gerçekten, gerçekten her şey va. Ez qayîl a ma in çî ser viner, in uyuşturucu ve in silahşorun ser. Yanî merik sareyê xerîpyan şin cad unên tira, merdim kişen, cinî kişen, kêna kişen, laj kişen. Ya in çi her roj ma televîzyon seyr kên, her en tay 10, 15 tên kişên. O televîzyon. Filmu teşwîq kên, pê filmu teşwîq kên. Yanî ay ki mesela mafyayê uyuşturucu reşên yo zî ayin hol ramojnên. Genciz ayin xwu kên yo model, rol model yin kên. Hocam, hocam ez kî ene holo xirab ramecnên, xirabo hol ramecnên televîzyonu de. Abdullah hocam, bu çî newin est. Înke înîk hê ina pîsî virazên, înun bik, çilke îmun yînî çînya. Çilke îmun. Evuna, hiç olmazsa, hiç olmazsa şima îtya, hani, dîn ser binê nasîhat bik, weaz bik se belka ay, hani, gêrên suç işlemişik, belka ay xwu tepîya gên, en azından Allay ra tersên. Yanî înke înîk zonayîşî, yanî mesela, ena mesela, çi cemîyet di yo zonayîş virazîyo, zaf, zaf ferq virazîyen înşallah. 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 Başka vatê mi çin yo hocam? Vatê tu diye vanij nixnên, şarê ma çin yo. Awkê murad mi nêbena, eywax bira, eywax bira, gunî gena meyîtuna, eywax bira, eywax bira. Durmaleyê zaf megêrî, eywax bira, eywax bira. Murad çoyîr bes nîbena, eywax bira, eywax bira. Bira, bira, eywax bira, çira nîşîn ti ma vîra, awkê murad gum tu guret, ez yes bena qeder tu ra. Awkê murad gum tu guret, ez yes bena qeder tu ra. Awkê murad nîvindena, eywax bira, eywax bira. Hama sarê zafîn wena, eywax bira, eywax bira. Ti ina aw yarî mekin, eywax bira, eywax bira. Çirêya ço nîpawena, eywax bira, eywax bira. Bira, bira, eywax bira. Çira nîşîn ti ma vîra, awkê murad gum tu guret, ez yes bena qeder tu ra. Awkê murad gum tu guret, ez yes bena qeder tu ra. Sihet weş. Sihet weş. Înşallah. Homa sihet weş bid tu, zaf teşekkür ken. Kek Süleyman, holîyek tês, holîyek têmîn, ti heval ma yê, holîyek ma heval yê. Gelê temaşekar ezîz, en bername ma zî her çî weş, her çî xirab zî yo peynî esta. Ma îna gore adet, usul xwu ra, sê usul ma vêrîno, îna yo dîwon vireşt. Dîwon Zazo ma vireşt. Ma nome zî no pa bername, bernamo Zazakî. En bername ma di meyman ma Ustaz Burhanettin Dağ rê ma teşekkür kenî, Homa sihet weş bid tu. Ustaz ma Cumali Karamanî ma zaf teşekkür kenî. Homa ti ra razî bo. Emekdar ma, ustaz ma, Mala Tayyip Yöndeşir, zaf zaf teşekkür kenî. Sağ olun. Ve o min talabû ders dûn, şewîz ho kanal ma diz, kêk ma vên ci, kar gurê xwu ca verdin, kitab xwu aya kiştid, defter xwu aya kiştid, qelemê xwu aya kiştid verdin, yen ma ders dûn. Homa ti ra razî. Şewê şima xeyr bo. Homa saet weş bido. Homa ma xirawî ra dûr, xirawî zî ma ra dûr fîno, qijo ma ra, kîye kulfet ma ra, memleket ma ra, welat ma ra. Amîn, amîn. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Aleyküm selam.